Nii. Austatud kongressist osavõtjad, me jätkame teise osaga. Nagu me oleme esimese osa põhjal kogenud, töötame siis niimoodi, et kõigepealt kuulame ettekandeid ja siis on aeg ühiseks diskussiooniks. Diskussioonis on võimalik esitada küsimusi ettekandjatele, aga ka tuua sisse täiendavaid perspektiive, lisada kommentaare, esitada kriitikat ja nii edasi. Meie kongressi teine osa kannab pealkirja Usu puhastus, kultuur ja haridus. Alusettekande peab Marju Lepajõe Tartu Ülikoolist. Ilmselt ei vaja ta tutvustamist, kuid siiski nii palju ütlen, et Marju, minu kolleeg, on klassikaline filoloog, kes töötab patristika ja klassikaliste keelte lektorina, kelle uurimisvaldkonnaks on uusplatooniline filosoofia ja patristiline teoloogia ja nende mõju hilisemale kristlikule teoloogiale, teoloogilisele mõttele. Ja teiseks suuremaks valdkonnaks on teoloogia osa Eesti vaimukultuuris 17. sajandil. Marju Lepajõe kõneleb teemal usupuhastuse mõju hariduse mõistmisele ja arendamisele Eestis. Vabandust, ma võtan tilga vett. Täna on nii erutav päev. Austatud kuulajad! Mu daamid ja härrad, on täiesti eriline privileeg siin täna viibida, õnnitleda Usuteaduse instituuti ja tagasi vaadata lühidalt viimasele 500 aastale, mis siis on toimunud, ja tajuda tänast elu, just nimelt tänast elu, täiesti otseselt seotuna selle 500 aastaga, mis just eelmistes ettekannetes välja tuli, ja kõnelda sellest eesti keeles, just nimelt eesti keeles, mis on äärmiselt nauditav. Kui õnnelik võib olla selle pärast, et me saame sellest eesti keeles kõneleda ja tajuda, milline vabadus selles on ja mitte ainult eestlastele, nagu me just äsja kuulsime. Aga samas on võimalik, et ei tajuks, et seda õnnetunnet oma keelest ei tajuks sedavõrd ja oma riigist samamoodi, kui ei loeks, kui ei oleks sunnitud, eks ole, klassikalise filoloogina üks kõik lihtsalt õppejõuna ikka jälle lugema Gaius Julius Caesari märkmeid Gallia sõjast või siis näiteks Publius Cornelius Tacituse Germaaniat, kui tohutult palju rahvaid ja hõime ja keeli nad nimetavad mõlemad, nii Caesar kui Tacitus, ja need kõik on maa pealt jäljetult kadunud, nii rahvad kui keeled. Ja võimalik, et need inimesed elavad tõesti teiste rahvaste seas edasi mingisugusel geneetilisel moel, aga sellisena on need keeled kadunud. See maailm on olnud niivõrd rikas erinevatelt rahvastelt, et see lihtsalt hämmastab iga kord. See Germaania on õhuke, see on, seda võib lugeda, see on loomingu raamatukogus välja antud tõlge. Või sama tegelikult on see erakordselt valus näha, kuidas praegu soome-ugri kultuurid hääbuvad. Just siis saab selgeks see, mis õnnetunne see on, mis siin praegu siin saalis on, ja just siis saab selgeks, kui oluline on ikkagi emakeelne haridus. Et just sellest see püsima jäämine sõltub, see enesekindlus. Meie värske president on korduvalt rääkinud, et enesekindlus, et eestlased võiksid olla enesekindlad. Just haridus on see, mis selle enesekindluse tagab. Kunagi piisas selleks algkoolist, tänases maailmas peab see olema ülikool. Võib öelda, et sündimus on hea, kui on hea, elav majandus, majanduslikud lõbud on väga head, kui nad on, aga püsima jäämisel on otsustav see, mis keeles seda haridust antakse. Seda me tänases päevas just nimelt näeme, millises mõõtkavas see tunnetuskeel elab.
Ja seepärast ei ole emakeelsele ülikoolile alternatiivi. Lihtsalt ei ole, vastasel juhul ootab kiire hääbumine. Ja siin, kui kõik defineerivad ennast, mina ütleks, ma kõnelen kodanikuna, isegi mitte niivõrd Tartu Ülikooli õppejõuna, aga lihtsalt kodanikuna. Sest ei ole ju uudis, et süstemaatiline mõtlemine ei ole kaasa sündinud. See ei ole uudis kellelegi. Et see võime süstemaatiliselt mõtelda, see kujuneb alles 30. eluaastateks välja, kui ta üldse kujuneb välja. Tähendab, hea on, kui ei kujuneb, tähendab, siis on hea. Ja vastutustunne käib sellega käsi käes. Kui sellega süstemaatiliselt ei tegele, siis see lihtsalt ei pruugi üldse välja kujuneda. Eriti veenvalt on sellest kõnelenud viimati eriti värske allikas Karl Ernst von Bäri autobiograafia 19. sajandi keskelt. Samuti soovitaksin. Aga just see süstemaatilise avara mõtlemisega inimesed on see, mida rahvas ülikoolilt ootab ja ootab õigustatult, sest ta peab ülikooli üleval. Ülikoole, neid on Eestis palju ja muulgas ka sellistel puhkudel, nagu on hiljuti üles tõusnud Rail Balticu probleem, mis on erilise teravusega, toob esile selle vajaduse avaralt mõtlevate inimeste järele. Ja küsimus on lõppkokkuvõttes selles, kas säilitada maailmase vaimne liigirikkus, kas see säilitada või lihtsalt sumbuda monokultuuri, olla ühtlane kollane rapsi väljikeeksele, mis ise ennast peagi hävitab. Selles on ju küsimus. Need on nii enesest mõistetavad tõed, et need on pisut piinlik just siin saalis tegelikult korrata. Ja samas näitab ümbritsev elu, et see on kerge ununema, et see, mis praeguses elus inspireerib, innustab, annab jõudu. Seda ei võeta enesest mõistetavalt, et see on paljude põlvkondade pingutuste vili ja see ei ole üks kõik, mille nimel me täna pingutame. See on täpselt sama oluline kui nende kunagiste põlvkondade pingutuste siht, see vajadus ja tahe ja sellepärast mina tahaks täna Eesti evangeelset luterliku kirikut tänada 100. aastapäeval. Eesti evangeelse luterliku kiriku kaudu tänada kõiki neid kunagisi pastoreid, üks kõik kui vildakad nad oma maailmavadetelt olid. Olgu 17. sajandil või hiljem, sellepärast, et nad on aidanud seda Eesti kirjakeelt luua, kujundada nii, et see on saanud tänaseks enesest mõistetavuseks lihtsalt. Aga samamoodi ma tahan tänada meie oma koduteaduskonda, Tartu Ülikooli usuteaduskonda, kes on siis nii-öelda emateaduskond usuteaduse instituudile, sest algusest peale, alates 1632. aastast, kui asutati luterlik teaduskond Tartu Ülikoolis, see on kogu aeg toetanud seda liikumist, ka laiemas mõttes, sest kui meenutada esimesi kohale määratud professorid Georg Manselius, kes määrati küll Uue Testamendi professoriks, aga sellega ta eriti ei tegelenud, aga mis ta tegi, oli see, et ta rajas Läti kirjakeele mäletatavasti. Usuteaduskonnas õppis ka Johannes Kutslav, Urvaste pastor, tema avaldas ülikooli kirjastuses 1648. aastal esimese lõuna-eesti keele grammatika, tõlkis lõuna-eesti keelde Vana ja Uut Testamenti. Kui meenutada Andreas Virginiust, pikkaaegsed professorid, tema hõimlased, Adrian ja Andreas tõlkisid Uue Testamendi tervikuna lõuna-eesti keelde, mis ilmus 1686. See on lihtsalt üks teise järel, mut kui tulevad ja tulevad. Kui vaatata tänases Tartus ringi, siis võib näha, kui palju on püstitatud mälestussambaid meie usuteaduskonna alumnustele. Kui Tartu on, tegelikult on usuteaduskond väga nähtav Tartu linnapildis. Jakob, kui mõelda järjest, Jakob Hurt, Villem Reiman, need on juba nimetatud täna, Hugo Treffner, Kristjan Jaak Peterson, eks ole, Peeter Põld, isegi Karl Menning, eks ole, kes õppis meil usuteaduskonnas 8 aastat, lõpetas ülikooli ja teostas siis teatriuuenduse. Et sellise hulga mälestussammastega suudab Tartus võistelda ainult arsti teaduskondad eesotsas Kreutzwaldi, Feelmanni, Oskar Lutsuga, kes õppis lühidalt. Nii et seda võib pidada jah müütiliseks, aga minu jaoks see on reaalsus. Terve aasta ootab nüüd ees pühitsemist ja seepärast on õige aeg küsida seda, et millest ikkagi tuleb, et need samad seosed ikkagi kipuvad hägustuma. Siin oli juba juttu, et tõlgendatakse ümber ja nüüd konkreetselt ei ole
asi isegi mitte jesuiitides, vaid selles, et neid seoseid ei nähta, neid seoseid Eesti hariduse ajaloo, hoiakute, saavutuste ning just nimelt luterliku haridusmõtte vahel, et miks nad hägustuvad, kuni selleni, et on öeldud välja, et see on luterlaste oma müüt, et selline on just nimelt kirjanduses on seda välja öeldud. Nii et selle järgneva poole tunni jooksul ma püüaksingi selle küsimuse üle natuke arutleda, isegi kriitiliselt. See sobib kella neljasesse õhtusesse aega, kuhu ei sobi arvud, vaid just nimelt veidi kriitiline mõtlemine. Teiseks määratleda seda, millised võiksid olla õhtumaise hariduse alusprintsiibid, mille taustal siis tegelikult Luteri hariduskäsitust üldse peaks vaatama. Neid natukene meenutada üldisemalt. Ning kolmandaks tahaks, et Luteri mõtted kuidagi paremini esile tuleks, ma tsiteeriksin, et ma väldiksin tõesti arvandmed, mida ilmselt võibolla oodatakse, et ma esitaks, kui palju siis täpselt tuli, millised koolijooned, kus, eks ole, millised programmid, ei, et mis see üldine liin, et just niimoodi kella neljaseks ajaks võiks see seoste hägustumise probleem sobida. Ja näiteid võiks tuua tegelikult palju sellest, kuidas mõtteliinid hägustuvad, kui nendega pidevalt ei tegele, kui neid ei uuri ja kui neid ei õpeta. Et ei piisa sellest, et nad on lihtsalt kirja pandud, kuskil üks raamat, seal on kirja pandud, sellest ei piisa. On vaja pidevalt seda uurimist teha, et see ühiskonna refleksioon, teaduslik enese refleksioon oleks pidevalt süstemaatiline. Kui seda ei tee, siis osa kaob lihtsalt ära. Ja mida millele tahaks tähelepanu juhtida, olete võibolla märganud, et luterliku teoloogia ajaloo alast uurimistööd peaaegu ei tehta. Seda tehakse väga vähe. Ma mõtlen uurimistööd, mitte õpetamine, mitte kuulutus. Et seda uurimistööd, mis veel paremini aitaks ka väljaspoole, kirikud väljaspoole, seda neid seoseid näha, see ei kajastu hästi akadeemilises trükisõnas. Nii et otseselt Martin Lutheri puhul saab nimetada tõesti, minu jaoks on see ikkagi üksikud, võrreldes probleemi olulisusega on neid uurijad üksikud ja need üksikud on peaaegu kõik siin saalis peale kalli kolleegi Urmas Petti, kes lahkus lihtsalt hiljuti. Aga siin ei ole rohkem eriti lisada. Ja sellepärast võibolla ongi pisut kohata just siin saalis rääkida, sest kõik teostavad iga päev oma mõtte ja jõuga need samu printsiipe, nad teostavad. Aga küsimus on pigem, et otsida tuge ülikoolile ja küsida selle järele, et ma tahaks avaldada muret, väljendada muret järelkasvu pärast. Sest see probleem on oluliselt laiem. Uurijate järelkasvu pärast on see mure. Sest viimased 10 aastat on Eesti humanitaarist niimoodi üle käinud ja siia hulka võiks ka paigutada tinglikult teoloogia, et praegu näiteks on täiesti õigustatud lihtsameelne küsimus, et kas noor inimene mõnes ülikoolis üldse saab niisugust süstemaatilist ülevaadet Euroopa mõtteloost alates antiigist tänapäevani. Süstemaatil, mis kestaks 5 aastat kokku, nii nagu magistriõppeni on, et see oleks rahulikult kindlalt sisse viia sellesse süsteemi, kus me oleme sündinud ja mida me peaksime tundma. Ja mis põhineks just nimelt allikatel, mitte ümber jutustustel, vaid uurimistööl. Et mitte ainult lihtsalt väiksed sissejuhatused 1-2 semestrit. Seda sellist õppetööd minu teada enam kusagil ei tehta, ei õpetata. Ja ka tähendab, mõtteloa alane uurimistöö on minu jaoks langenud alla kriitilise piiri Eestis. On üksikuid häid näiteid, aga üldiselt on langenud alla kriitilise piiri, mille põhjal üldse hakata küsima, mis on Luteri teoloogia ja mõtte eripära ja mis on üldine. Ei tule järelkasvu, see on lõputu probleem, aga järelkasv ei tule peale lihtsalt. Oleks vaja uurida 17. sajandi ortodokset luterlust ja nii edasi. Aga ei ole võimalusi saada uurijaks kasvada, kui puuduvad teadusinstituudid, kui ülikoolides on koht jäänud üksikutele õppejõududele, kes tegelevad põhiliselt õpetamisega uurimistööd, kuigivõrd teha ei saa. Ja samas ma kardan, et kui ma ei oleks sündinud luterliku kultuuri, mul need küsimusi üldse ei tekiks. Et see olekski on näide sellest, kuidas usu puhastus mõjub haridusele, hariduse mõistmisele ja arendamisele. Sest kui, nagu see ettekande teema on, kui ma oleks sündinud mujale, ma ei küsiks võibolla mitte midagi. Miks see niimoodi on, las tema läheb, nagu ma ei on.
Nii et see, et praegusel teaduspoliitilisel suhtumisel, kus pool ühiskonnast jäetakse uurimata õpetamata, see põhjendus on tavaliselt, et see on lihtsalt liiga raske. See on liiga raske ja see on liiga aega nõudev. Et tegeleme lihtsalt kergemate teemadega. Ja selle järgmised metodoloogilised tagajärjed on need, et ei eeldatagi mingit mõttetegevust inimtegevuse lähtepunktina, ei eeldata, et füüsilistele ehitustele eelnevad vaimsed ehitused, enne vaimne ehitus, siis tuleb füüsiline, see oleks muidugi huvitav, mis arhitektid arvavad, aga on näha ju näiteks, kuidas kitsendatakse teemasid, kuidas väga mugav on näiteks uurida lihtsalt võimu, sest poliitika kogu aeg presenteerib ennast mingil moel, seda on lihtne uurida, uuritakse võimu ja selle tagajärg on see, et näiteks ka Sokratese dialektilistes vestlustes nähakse pigem võimu küsimust, mitte mõtlemise süvendamist, kirikuloos uuritakse võimkondi mingil moel, haridusloos näiteks taanduda küsimusele, et näiteks millal kadus õpetaja attribuutide hulgast vitsakimp või piits. See on põhiküsimus. Millal kadus õpetaja attribuutide, kohustuslik attribuutide hulgast piits? Sest tuleb tunnistada, et see tõesti oli. Alates antiigist kuni 20. sajandi alguseni oli piits. Sel oleks võinud panna näiteks nime kaardile trükkida ja pole vaja üldse öelda, kus ta õpetab, mida ta on lihtsalt õpetaja. Piits. Millal see kadus, küsitakse. See on sama obligatoorne kui jumalanna Ateenal, tarkuse jumalannal oli öökull. Nii on hiljem piits. Ja siis küsitakse, kui et see piits on kadunud, kuhu ta siis muundus. Ta peab olema kuskil mujal ju siis. Nii et see küsimuste esitamine sõltub ette valmistusest. See, milliseid küsimusi haridusloole esitatakse, sõltub sellest, kas mõttelugu tuntakse või tunta. Ja haridusloo puhul on sama keeruline ja ainult üksikud nimesid võime nimetada haridusloo uurimise puhul. No viimastel aastatel tõesti nüüd viimasel kümnel me võime öelda, et 17. sajandi uurimisel on rõõmustav hüppe on haridusloo uurimisel, eks ole Aivar Põldvee uurimused, eelnevalt Arvo Teringu kapitaalsed tööd. Me võime tõesti öelda, et keskaja haridusloo uurimisel on silma hakkavalt vajalikud ja head tööd on ütleme Tiina Kala, eks ole, on uuritud hästi võõrkeelset akadeemilist kultuuri, aga kui tekib küsimus näiteks millisele institutsioonile võiks usaldada uue akadeemilise Eesti kooli ajaloo koostamise, kus oleks see peatükk luteri hariduslikest vaadetest, vaat siis seda on väga raske nimetada, mis institutsioon võiks sellise stabiilse uurimistöö võimalust pakkuda, et uurida seda luteri hariduskäsitust. Sest ülikoolide peale see praegu see ei ole, ülikoolid ei paku sellist stabiilset uurimiskeskkonda ja sellega progressi seetõttu ei teki lihtsalt. Et noh, need arutused läksid siin pikale, aga nende mõte oli lihtsalt juhtida tähelepanu, et miks ei ole tegelikult luteri hariduskäsituse uurimisel progressi Eestis. Ei ole, lihtsalt ei ole. Küsimused on praegu veel õhus. Aga varsti ei küsita ka. Ta monograafiad ei ole, mis püüaks neile vastata. Ja nii ongi, et enne teemat minu meelest on põhjalikult käsitlenud ainult kaks inimest. Enne teist maailmasõda süvenes teemasse Peeter Põld, kellel on mäletatavasti koguteoses usupuhastus eestlaste maal artikkel usupuhastus Eesti rahvakool, mis on väga hästi kirjutatud ja asjatundlikult. Ja pärast teist maailmasõda on teemasse süvenenud ajaloolane Jaak Naber, kes on akadeemilise Eesti kooli ajaloo esimese köite põhiautor ja käsitab siis hõlmavalt. Ta on peaaegu kogu köite kirjutanud. See on põhjalik ja süstemaatiline ja siia nii kõige usaldusväärsem. Ainult, et see ilmus 1989, sinna on eks ole veerand sajandit tagasi, see vajab täiendamist faktiliselt, ideeajalooliselt, viidetega uuematele uurimustele. Aga nüüd, kui küsida, kus on need spetsialistid, keda ta saaks kasutada, siis neid on absoluutselt ebapiisavalt, et sellist asja teha. Ja teised autorid enamasti kordavad, kas Peeter Põldu või Jaak Naberit. Aga uurimistöö peaks hakkama sealt, kus Naber on sunnitud lõpetama, sest proportsioonid olid sellised. Ja Naber näitab väga hästi, et mingit mütoloogiat tegelikult ei ole luterlastel. Ta näitab väga ülevaatlikult, kuidas suhteliselt väikesest linna- ja toomkoolide võrgust katoliku aja lõpul, mis
aitasid saada, võimaldasid saada haridust suhteliselt piiratud hulgale, üsna kindlatel eesmärkidel. Kuidas sellest kasvas siis umbes 17. sajandi lõpuks välja lai talurahva koolide võrk ja see toimus luterlike haridusideede ja koolikorralduste järgi. Nii et 17. sajandi lõpuks oli lugemisoskuse protsent, ta enne põhja seda, kas ta ületas 75, igal juhul see on hämmastavalt kõrge, mis toimus. Ja ta näitab väga hästi, et hariduse mõõtkava andis piibel, kuigi see realiseerus pigem katekismuse ja lauluraamatute lugemises, ei ole midagi müütilist. Ajalas 20. sajandil tõesti see protsess jõuab lõpule või lahenduseni 20. sajandil eestikeelse kesk- ja kõrghariduse kujul. Nii et seda võiks siis käsitleda järjekindla individuatsiooni protsessina. See algab emakeelest, mis on esimene, kõige olulisem eristus. Siis on lugema õppimine, kui järgmine abstraheerimisaste sevib kirjutamiseni. Seejärel sõna loomingulise loova kasutamiseni ja seejärel enese teaduse ja lõpuks ehk isegi vastutustunde kujunemiseni, kui läheb hästi. Aga sellest viimasest sõltubki inimese elu kodanikuna ja riiklus, see riiklus, mis on praegu. Nii et on, sealt tuleb väga hästi välja, et indiviidi kujunemine suurel määral on keeleline nähtus ja rahva kujunemine on keeleline nähtus. Sest rahvas kasvab koos keelega ja vastupidi keel koos rahvaga. Ei ole midagi keerulist. Naber küll sellest individuatsioonist täpselt nii ei kirjuta. Ja see, mis sealt raamatust võiks just lisada, on, see, on just nimelt Euroopa haridus filosoofiline taust, mis aitaks võibolla täpsustada Luteri panust. Mingis mõttes hinnata paremini seda Luteri panust, aga see oleks vajalik ka selleks, et mõtestada, miks tänase päeva haridusküsimustes ollakse nii lõputult heitlik. Sest on ilmne, et, või tähendab ei ole vale öelda, et kuni 20. sajandini, kuni 20. sajandini teise maailmasõjani, et need, see üldine arusaam, euroopalik üldine arusaam üldharidusest, et see on, on tuginenud samadele printsiipidele, mis Periklese aegses Ateenas. See on 505. sajandil enne Kristust. Seal ei ole erilist muudatust. Tähendab see haridus, mis inimene peab saama umbes 18. eluaastaks. Et järjepidevalt 2000 aastat. Järjepidevalt 2000 aastat on üksikud muudatused siin seal ja otsingud, aga printsiibid on tegelikult samad. See, mida nimetatakse siis enkyklios paideiaks või lihtsalt paideiaks, millest tuleb, kõik teavad, entsüklopeedia. Et seda eeldatakse igalt kodanikult, muidugi orjadelt mitte. See on väga... No elementaarne eelkoolias mäng, füüsiline liikumine, siis algab sõnaline areng, koolis, arvutamine, muusikaline, kehaline kasvatus, see muudku kerib ja kerib edasi. Aga mida kreeklased ei hävenenud ütelda, vaid rõhutasid pigem pidevalt, on see, et just sellel perioodil, millal kooli algab, seal peab hakkama kujunema kujutlusvõime. Et kujutlusvõime on see, mis on kõige tähtsam, mis peaks 18. eluaastaks välja kujunema. Et see on isegi olulisem kui teadmised. Ja seda kujutlusvõimet saab arendada kogu aeg läbi mängides, ükskõik mida ajaloolisi, sündmusi, inimlikke situatsioone, luulega saab seda läbi mängida, kõnekunstiga, muusikaga, joonistamisega. Kui lubate tsiteerida Platonit, siis ta ütleb, kellel ei ole 17. 18. eluaastaks kujutlusvõime välja arenenud, sellel see ei arenegi. Ja Platoni jaoks siis sellest inimesest ei saa riiklikus mõttes asja, sest kujutlusvõimet on vaja eluprobleemide lahendamisel ja eriti riigimehel, sest need on, riigimees puutub kokku situatsioonidega, mida varem ei ole olnud, aga neid on vaja, no neid ei ole ette näha olnud ja need tuleb nüüd lahendada. See on kõige olulisem, mis on kujutlusvõime. Ja kujutlusvõime on kõige otsesemalt seotud otsustusvõimega. Need on kaks asja, kujutlusvõime ja otsustusvõime. Otsustusvõime, mis on hea, mis on halb, mille poole püüda, mida vältida. See on hariduse tuum. Ja siis järgult lisanduvad teadmised ümbritsevast maailmast, mida saadab kogu aeg muusika ja kehaline kasvatus. Jumalik, on ju. See paideia pidi andma mõõtkava. Ja sellise teadmised, et kogu teadmine või kõik teadmised on seesmiselt seotud. Nad on üks mingis mõttes.
Ja mis on samuti euroopalik väärtus, kui kogu aeg küsitakse neid euroopalike väärtusi, siis Euroopa haridussüsteemi alus on see, selliste õpingute siht ei tohi olla materiaalne kasu. Raha teenimine ei tohi olla selliste õpingute siht. Pärast, jah, pärast, kui nad on omadatud, siis võib kasutada teenimiseks. Tsiteerin Aristotelest, õpingute siht ei tohi olla tasuv töö või tähendab tasustatud töö, sest see võtab vaimult tema vaba puhke elu, see alandab teda. Tsitaadi lõpp. Nii et mõtte palgatööst kasvujaas inimese puhul, see muudab ta lihtsalt orjaks. See on euroopalik alusväärtus, kui nii võib öelda. Aga Perikles ajal tekib ka esimene konflikt, mis jääbki haridusajalugu saatma. Ja see on konflikt sofistidega. Sofistidega, mida võib jälgida hästi Platoni dialoogides, ja see põhiküsimus võiks olla nii, kas on hulk, kas on olulisem teadmiste hulk või proportsioonid. Kas see lihtsalt faktiliste teadmiste maailm või siis see, kuidas nad on korrastatud. Ja sofistide jaoks on see võimalikult suur hulk, mis on oluline, sest üksik asjadega saab lõputult, eks ole, vassida, sa muudkui kerid ja kerid need üksik asju, suunad tähelepanu kogu aeg välistele asjadele, sellega sa saad vastase kõnekunstis väga hästi uimastada ja alistada. Täpselt. Need sofistidele ei ole teadmine üks nagu Platonile, vaid seda on palju ja seda saab kasutada vastavalt vajadusele. Inimene peab eluga kaasas käima, kogu aeg peavad teadmised uuenemad, me ei saa jääda vana juurde, on vaja uusi teadmisi ja neid tuleb, peab olema võimalikult palju. Ja Platonil on jällegi proportsionaalsus. See, mis on oluline, on proportsionaalsus. Sest proportsionaalsus hariduses see kasvatab ise. Kui õpitakse teatud asju teatud suhtes, siis see õpetab juba ise. See kasvatab mõõdutunnet. Mõõdutunnet ja see seisab üksik teadmistest kõrgemal Platoni jaoks. See on palju olulisem, sest see aitab otsustada selles hulgas. Ja see on ka põhjusi, miks Platonile geomeetria nii oluline on. Nii et hilisem hariduslugu on lihtsalt lainetus Platoni proportsionaalse sisuhariduse ja sofistide kõige teadmise vahel. Ja sofistides tekib pidevalt formalism. Kui on platooniline periood, siis tõuseb esile õpetaja kuju. Sest õpetaja kuju, õpetaja on see, kes seda suudaks just kui näidata, seda, kuidas otsustada, seda mõõdutunnet. Aga sofistidel on pigem tähtis see, millistele parameetritel, kuidas õpetaja välja näeb, millised parameetrid tal on, no kuidas ta nii üldiselt on. Ja see lainetus, seda lainetamist, see toimub kogu aeg ja see tulevikus, see ka ei, seda on väga raske vältida. Ja ma mõtlesin, et ma pean ka tunnistama, ma isiklikult, ma näiteks ei suuda vältida sofistikasse kaldumist, et see toimub ka ühe inimese sees, see platonismi ja sofistika pidev heitlus. Aga hea külg on see, et praegu on ju ülimalt sofistlik ajajärk, järelikult võib varsti oodata, et tuleb platonism. Ja mina ootan huviga, kui vaadata seda näiteks, ja, kuidas Waldorf koolide võrk laieneb, millise kiirusega ta on hakanud laienema, varsti on platonism käes ja sofistid jällegi lähevad pensionile. Niimoodi. Nii et renessaansi humanism, mis on Lutheriga seotud, see on kahtlemata sügavalt platooniline. Aga milleni Saksa vanemad humanistid, Lutheri eelsed humanistid ei jõudnud, oli see, et no nende jaoks ikkagi, nad ikkagi tegelesid eliidiga. Et see ei olnud, nad ei jõudnud. Ei Itaalias, Saksamaal. Nad ei jõudnud sellele, et see peaks iga ühele olema ligipääsetav haridus. Nii et see Luteri iga ühele ligipääsetavus, see arusaam, see on midagi, mis on uus tegelikult sellest seisukohast, kuigi need arvamusi võis olla varem öeldud. Ja Luteri seisukohalt see, et kui ta, siin oli juttu ilmaliku ja vaimuliku sfääri eristamisest, just see ilmaliku sfääri esile tõstmine, et see aitab, haridus peab aitama tõsta kogukonna üldintelligentsi, nii nimetatud, just seda ilmaliku elu. Ja nüüd ma jõuaksin just nende Luteri tsitaatide juurde, mida ma tahaksin kasutada endale jäetud aega, veerand tõndi. Luter ei ole käsitlenud haridusteemat niimoodi massiivselt, aga ta on teinud seda väga mõjuvalt kolmes kirjutises. Üks neist on Saksa rahva kristlikule aadile kristliku seisuse parandamisest 1520, mis on üks kolmest, eks ole, usupuhastuse suhtes põhjapaneva tähendusega raamatust. Tänu Anne Burkhardile on see jõudnud ka eesti keelde Martin Lutheri valitud töödes. Teine
tekst või teine traktaat või läkitus on Saksamaa kõigi linnade raeherradele, et nad peaksid kristlike koole asutama ülal pidama 1524. Ja kolmas on jutlus, et lapsi tuleks koolis pidada 1530. Teiste kolmandat ei ole veel eesti keeles. Need kolm läkitust on tõesti kantud sügavast murest Saksamaa kooli hariduse pärast ja kooli oludes, mis on kannatanud usu puhastuse sotsiaalsete liikumiste ja selle vägivalla all. Ja ta tahab, et tema soov on, et valitsejad, maa valitsejad, kelle kohus see on rajada koole, et nad mõistaksid kooli hariduse tähtsust, et nad ei jääks selle primitiivse seisukoha juurde, et piisab sellest, kui inimene õpib ära mõne leiva ameti, oskab arvutada, saksa keeles lugeda, eks ole, ja siis kohe teenima. Et kui nad niimoodi arvavad, siis nad on lihtsalt ükskõiksed oma laste hingeõnnistuse suhtes, Saksamaa tuleviku suhtes, sest haridusest sõltub ilmalik elu samavõrd kui jumalasõna kuulutamine. Ja võib-olla selles Saksa rahva kristlikule aadile seal tuleb väga hästi selge välja. Seal on just printsiibid, miks haridust peab andma võrdselt kõigile, sõltumata seisusest, majanduslikest võimalustest, soost ja nii edasi. Sest kõik kristlased on ühest seisusest ja kõik kristlased saavad ristimise kaudu preestriteks. Ja tsiteerin, kõik kristlased, täpselt seda sama, kõik kristlased on tõeliselt vaimulikust seisusest ja nende vahel pole muud erinevust kui üksnes amet. Nagu ütleb Paulus esimeses kirjas korintlastele 12:12. Me kõik oleme üks ihu ja ometi on igal liikmel oma ülesanne, millega ta teisi teenib. See on nii, kuna meil kõigil on üks ristimine, üks evangeelium, üks usk ja kuna me kõik oleme samad kristlased, sest ristimine, evangeeliumi usk, need üksi teevad vaimulikuks ja ristirahvaks. Teised sitaadid kordaksid. Aga Luther rõhutab eelkõige siis õpingute sisu, mis oleks siiski vaimulik, laste võrdsus, igapäevane koolitöö, vajadus hoolikalt valida ülikooli astujaid ja piibli lugemine. Kusjuures ta on üsnagi radikaalne, ta ütleb, et tsiteerin, kas ei peaks iga kristlane 9- ja 10-aastaselt tundma kogu püha evangeeliumi, kuna ta nimi ja elu selles kirjas seisab. Õpetavad ju kuduja ja õmbleja oma tütardele enda käsitööd samuti noores heas. Ja 9-10 eluaastaks. Ja kuna iga kristlane peaks suutma jutlustada, siis peab kõnekunsti õpetamine asetuma õpingute keskmesse. Aga mitte ainult kõnekunst, vaid selle kõrval, tsiteerin, selle kõrval peaks õpetatama keeli, ladina, kreeka ja heebrea keelt, matemaatilisi distsipliine, ajalugu, mida ma soovitan asjatundjatele ja ka ise endale, kui reformi tõsiselt võetakse. Ja tõesti, see on väga oluline, sest siin õpetatakse ja valmistatakse ette meie kristliku noorust ja õilsaimat rahvast kristlaskonna seas, tsitaadi lõpp. See on juba tegelikult humanistlik haridusprogramm, mis on tagasi viida juba siis antiiki. Teoloogiastuudiumis tuleks uuesti mõelda õppekirjanduse mahti valik läbi. Tuleb vähendada teoloogilise kirjanduse hulka ja neist tuleks parimad välja valida, sest mitte raamatute suur hulk ega ka palju lugemine ei tee õpetatuks, vaid pühakirjas õpetatuks ja vagaks teeb see, kui loetakse häid asju, isegi kui neid on vähe, ja tehakse seda sageli. Kõigi pühade isade kirjutisi tuleks mõnda aega lugeda selleks, et see läbi paremini pühakirjani jõuda. Praegu aga loeme neid nii, et jääme vaid nende juurde pidama, ega pühakirjani jõuagi. Ta peab silmas kiriku isasid. Aga nii, et proportsionaalne. Platoni proportsionaalsuse printsiip lugeda vähe, heas kooskõlas ja ainult valitud, parimaid valitud tekste. Ja Luther on kahtlemata veendunud, et ümberkorralduste eest peab hoolt kandma ilmalik võim, sest maistes asjades peab ilmalik võim valitsema vaimuliku võimu üle. Ülemate kohus on oma alematele parimat tahta. Teist läkitust Saksamaa kõigi linnade raeherradele, see on juba Lutheri haridusprogramm, võiks öelda, kus ta ütleb, Luther hariduse siht ei saa seisneda kõhu orjamises.
mida kasulikkuse nõue ju tähendab. Hariduse siht on laste hinge eest hoolitsemises, päästes ja õndsuses. Haridus on kõige mõjukam relv kasu kuradi vastu. Mitte harida lapsi ongi kuradi sisendus. Rikkunud varem noorso kloostris läheb kurat nüüd teise äärmusse ega lase üldse midagi õppida, sest otsitakse kasu. Kes aga Jumala sõna ei tunne ega oska teisi õpetada, on kerge saab. Ja kurat saab rahulisti maailma enda vallusse, sest ta toimib nii vaikselt, et keegi ei märka. Ega oska abinõusid enne tarvitusele võtta, kui kahju on juba sündinud. Inimesed kardavad türklasi, sõdu ja uputusi, sest seal on selge, mis on kahju. Aga mitte kuradit, sest tema kavatsused ei ole läbinähtavad. Õpetada on vaja selleks, et maailm oleks meie läbi parem. Haridus ei ole ainult vaimuliku seisuse jaoks. Haridust vajavad kõik ametide seisused, et riik püsiks. Ja mida nüüd see haridus Luteri jaoks sõlmab, see on humanistlik haridusprogramm, sisuliselt triivium ja kvadriivium, mis lähtub antiihist. Aga seda on vaja selleks, et iga inimene teeks kõike võimalikult targasti ja hästi ja järjest paremini. Nii et need on keeled, ajalugu, luule, muusika. Muusika, mis on alati teoloogia järel teine teadus või teadmine. Kui nüüd kolmanda teksti juurde minna, siis täitsa tunnistaks, et minule isiklikult on see olnud kõige mõjuvam nendest kolmest. Ja selle kolmanda teksti või läkituse jälgi olen ma kohanud ka Eesti kultuuriloos vist kõige rohkem. Viimati jälle selles nimetatud Karl Ernst von Bäri värskes autobiograafias. Aga need Lutheri mõtted on muutunud nii omaseks üldises mõttesubstantsis, ega tema nime ei nimetata. Ta lihtsalt toimib kogu aeg, ta tuleb esile. Ta alustab seal jälle, et kui varem tuli põhjendada, miks üldse koole asutada, siis nüüd on vaja põhjendada, miks ei tohi lapsi koolist varakult ära võtta. Neid tuleb lasta rahus õppida ja andekamatel tuleb lasta ülikooli minna. Ta alustab, et kool on Jumala tegu, göttlichwerk, ja hea kool ei rõõmusta kuradit. Kurat hämardab lihti inimest sedavõrd, et see võtab lapse koolist ära, et too tegeleks ainult toidu hankimise mammonaga. Ja Luther küsib, mis jääb Saksamaale, kui pühakiri ja vabad kunstid alla käivad? Hunnik tatarlasi või türklasi, sealaut ja tühjad metsatõprad. Jutlus on jaotatud kaheks, esimene pool käsitleb koolikasu vaimulikule elule, teine ilmalikule elule. Esimeses osas on see on pöördumine mõttelise saksa pereisa poole. Kes ei taha kasu kaalutlustel, rahalistel kaalutlustel, ta ei taha, et tema poeg õpiks jutlustajaks või koolmeistriks. Ja põhjendab just, et koolituskulud on suured, neid peab kaua õppima, nad on raske, et pärast nad mitte midagi sisse ei too, ei hakka kunagi tooma. Ja Luther on vastu. Lapsed ei kuulu täielikult vanematele. Laps ei ole omand. Midagi peab sellest ka Jumalale andma. Ja mis hoiab maailma, kui lapsi ei panda kooli? Luther jaoks üks inimene on nii pastor, jutlustaja, köster kui koolmeister. Nemad kõik on Jumala majahoidjad ja sulased. Ja seetõttu on sõna ja jutlustaja amet kõige kõrgemad. Et ilmalikud ametid tõesti, noh, nad ei ole võrreldavad vaimuliku ametiga, aga koolmeistri oma, aga ta on hädavajalik. Ilmalikus elus ei saa teha imesid, aga saab hoida alal. Saab, peab tegelema sellega, mis on ajutine mööduv, toit, keha, naine, lapsed, vara, maja, au. Ja ometi on vaimulik ja ilmalik amet võrreldavad, sest üks toob igavese õigluse, teine toob ajaliku õigluse. Ilmaliku valitsuse asi on teha metsloomadest inimesed ja kanda hoolt, et neist jälle metsloomi ei saaks. Sest omand ahvatleb vägivallale, et seal, kus valitseb rusikas, muutuvad inimesed loomadeks. Inimeste seas peab valitsema tarkus, mitte vägivald. Õiguse peavad tagama pead ja raamatud, neid peab õppima ja teadma. Tarkus ja õiglus kaitsevad kõiki ning rahu on kõneldamatu hüve, võtab Luther kokku ja pöördub saksa isa poole. Sinu poeg saab kõike seda teha, kui sa lased ta lõppida. Vaat seda lauset ma kordan pidevalt. Sinu poeg saab kõike seda teha, kui sa lased ta lõppida. Seda väga mõjuv. Ja jätkab, kui me seda ei tee ja jätame lapsed seana mudas songima, siis me ei armasta oma lapsi ja solvame Jumalat. Inimestest saavad loomad ja nad söövad lõpuks üksteist ära. Ja kui tuleb keegi, kes pilkab lihtsalt kirjutajat, peab vastama see kirjutaja. Ma teen oma tööd Jumalale ja maailmale. Sest kirjutamine vajab parimat ja see parim on pea. Ta vajab õilsemat keha liiget, mis on keel.
ja kõrgeimat tegu, mis on kõne. Ja Luther palub kujutleda ette, üksnes kolm sõrme kirjutavad. Aga see juures töötab kogu keha ja hing. Lihtsa kirjutaja amet on ülim. Ja seepärast ongi koolmeistri ja kirjutaja, nad on kõige kasutoovamad, suurimad ja parimad ametid. Ja seepärast ei ole usinale, vagale koolmeistrile, kelle iganes, kes lapsi õpetab, ükski tasu pole liiga suur ega ükski palk piisavalt kõrge. Ja Luther lõpetab, kui koole ei rajata, on issanda ristisurm mõtetu. Nii et minu mõelest need vääriksid need teosed eesti keelde tõlkimist ja monograafilist käsitlust. Et küsimus on ainult, kes seda võiks teha. See on probleem. Ma lihtsalt ääremärkusena ütlen, et siin eelmise sessiooni lõpus tuli just küsimus alla see, et kuidas siis nii, et 1699 ju põletati see viimane nõid, eks ole, Lõuna-Eestis. Siin on just küsimus keeleoskuses, mis ülikoolis praegu on problemaatiline, sest usuteaduskonnas tehti sellest viimasest nõia protsessi protokollist, mis on saksa keeles, tehti väga põhjalik, meie mõistes praegu magistritöö tollalt oli bakalaureus, väga hea töö, kus kogu see ülekuulamisprotokoll oli ülimalt põhjalikult ära tõlgitud. Ainult, ma olin selle töö oponent, protokolli lõpust oli jäetud ära tõlkimata ladinakeelne rida, mis tähendas, et saata edasi selle kaalumisele, kas viia täide või mitte viia täide. Et seda juriidilist mõistet polnud keegi kasutanud. Ja ka tema oli jätnud selle, see on ladina keeles, jätan kõrvale. See oli, muidu oli saksa keeles. Ja kõik ütlevad, et näed, põletati ära, aga tegelikult see ei ole kindel selle dokumendi järgi. Lihtsalt see on ladina juriidiline termin, et edasi vaatamiseks. Seal ei ole. Ja niimoodi kogu, eks ole, sellepärast ongi vaja õppida, muidu on issanda ristisuur mõtetu. Paar sõna veel kokku võtteks. Martin Lutheril on ette heidetud, et ta ei ole originaalne, eks ole. Et kõiki on varem öeldud, ei ole isegi huvitav, et on, öeldakse, et isegi huvitav ei ole. Ma siiski natuke vaidleks, et tarkus ei pea ju seisnema originaalsuses. Tarkus sama oluline kui originaalsus on lihtsalt mõistmine. Mõistmine kui selline, mõistmine, otsustusvõime ja seejärel julge tegu. Et see on täpselt sama oluline kui originaalsus. Ja kui haridus on suunatud kogu rahvale, siis valandub sellest tohutu potentsiaal, nagu ajalugu on näidanud. Ja Eesti puhul see ei ole absoluutselt ammendunud, see on alles avanemas. Ja seepärast peaks haridusega praegu eriti vastutustundlikult ümber käima, et mitte seda tohutut tunnetuslikku potentsiaali ja vabadust läbi lõigata, mis emakeelses hariduses on. Nagu praegu survestatakse ülikoolis keelevahetust. On vaja, et Eesti noored ei pööraks ülikoolide selga lihtsalt selle pärast, et neid ei lasta õppida oma emakeeles. See on praegu reaalne oht ja mina soovin, et hoitaks seda, sest see soov on sügavalt luterlik muidugi jälle ja usupuhastuse vili. Nii et soovin õnnistust reformatsiooni aastaks. Suur tänu. Me jätkame teist osa ja meile tuleb kõnelema Kristiina Ross, kes samuti kindlasti ei vaja tegelikult tutvustamist, aga vaid nii palju siis, et Kristiina Ross on keeleteadlane, väga suur Eesti keeleajalotundja ja töötab Eesti Keele Instituudis. Ettekande teemaks, ka eelmise ettekande teema oli korraldajate poolt ette antud. Kiri tuleb kirikust, Eesti kirjakeele ja eestikeelse kirjanduse sünd ja areng. Lugupeetud kuulajad,
Ma pean kõigepealt vabandama, et minu ettekanne tuleb nüüd hästi kitsas ja kuiv, ilma igasuguse sissejuhatuse ja üldistuseta. Teades, et see on õhtune ettekanne, lingvistina ma kõõtsin ette, et see kõik on nii tähtis ja et päev läbi siin on räägitud reformatsiooni tähendusest kõikide rahvakeelte arengule. Ja et seda on juba nii palju korratud, et imelik oleks hakata seda rääkima. Tegelikult võib-olla mingi väike aste jääb nüüd puudu minu jutul. Ehkki Marju ettekanne muidugi sobib ka sissejuhatuseks suurepäraselt. Aga ma loodan, et selle väikese astme, mis võib-olla siiski puudu jääb, selle tehte kõik suudavad ise ära teha. Nii et minu jutt tuleb jah üsna kuiv. Ainukene üldistav lõik oleks siis alguses tõdemused selle sõnavutu pealkirjaks ette antud Hando Runneli värsirida Kiri algab kirikust. Koos sellele siin luuletuses järgneva sisureaga Rahvas algab raamatust. Võtab tõesti lühidalt, aga täiesti ammendavalt kokku eesti kirjakeele sündimise asjaolud ja kirjakeele osa moodsa eesti rahvuse tekkimisel. Eesti kirjakeel sai tõesti alguse kirikust. Eesti keelne ja eesti meelne kirjandus sai 19. sajandil sündida ainult tänu selle kirjakeele olemasolule, ja Eesti rahvusriik sai 20. sajandil sündida tänu sellele, et eelnevalt olid olemas eesti kirjakeel ja eesti kirjandus. Kirjakeel loodi selleks, et tõlkida eesti keelde piibel. Järelikult piibel ongi raamat, milles moodne eesti rahvas alguse sai. Kõnealune Hando Runneli luuletus ilmus 1982. aastal kogus Punaste õhtute purpur ja on tegelikult Vemmal värs, mis pöörab pärast seda tsiteeritud tõdemust hoopis kaasaega ja jõuab lõpuks oma tulululu refrääni saatel välja imeliku ja ilma ütleva tulevikuna. See asjaolu, et tegemist on tõesti Vemmal värsiga, toob eriti reljeefselt esile, kui enesest mõistetav ja üldteada eesti kirjakeele seotus kirikuga on. See on nii üldine tausta teadmine, et sellele saab üles ehitada Vemmal värsi. Kirjakeele seotus kirikuga on üldteada asjaolu enamiku Euroopa rahvaste kultuuriloos. Paljude Euroopa kirjakeelte arengus on sealjuures intrigeeriv küsimus reformatsiooni mõjust kirjakeelele. Näiteks saksa keele korral saab arutada, kui otsustav oli Martin Lutheri keelevalik kogu saksa kirjakeele edasises arengus. Reformatsiooni ja Martin Lutheri piibli mõjude üle saab arutada ka näiteks tšehhi kirjakeelest rääkides. Eesti keel kuulub paraku koos oma lõuna ja põhja naabritega nende keelte hulka, mille korral seesugune küsimuse asetus osutub kas nüüd just päris mõtetuks, aga igatahes küsitavaks. Nii Soome, Läti kui ka eesti keeles tekkis kirjalik register alles reformatsiooni tulemusel. Keskaegsetest ladina- või saksakeelsetest dokumentidest võib leida üksikuid eesti keeles kirja pandud sõnu, aga see ei ole veel kirjakeel. Kirjakeel on kõneldud murrete ülest ühtsust taotlev keelevariant, mis on mõeldud selles keeles väljendatu kirjalikuks talletamiseks. Ja kirjalikus arendab keeles välja koodid, mis erinevad sama keele suulise kuju koodidest. Niisugune kirjakeel tekkis nii Läti, Eesti kui ka Soome keelealal alles reformatsioonist tõukuva tõlketegevuse, eeskätt katekismuste, kirikulaulude, perikoopide ja muidugi piibli enda tõlkimise käigus. Tõsi, juba keskajal kujunes välja mingi kristlik eesti ühiskeel, mida vaimulikud kasutasid eestlastega suhtlemisel. Kinnistusid teatud väljendid ja vormelid ning mõningaid vormeleid ja lühemaid tekste pandi võib-olla ka kirja. Ühest sellele viitavast keelenäitest tuleb ka juttu, aga see kõik ei kõiguta tõdemust, et eesti kirjakeel kui eriline algkeel tekkis alles vahetult pärast reformatsiooni ja tänu reformatsioonile. Eesti ja Läti kirjakeelt eristab Soome, aga ka mõnest teisestki vahetult pärast reformatsiooni ja tänu reformatsioonile tekkinud kirjakeelest sealjuures asjaolu,
et kirjaliku koodi loojad, see tähendab katekismuste, kirikulaulude, perikoopide ja piiblitõlkijad olid peamiselt saksa pastorid, kes ei vallanud loodavat kirjakeelt ka suuliselt emakeelena. Mõistagi komplitseeris see olukorda olulisel määral ja pikendas kogu kirjakeele loomise keerulist protseduuri. Kuivõrd Eesti kirjakeel on niisiis tervikuna luterliku usupuhastuse tulemus, kaotab küsimus reformatsiooni mõjust selle arengule mõtte. Küll aga tasub küsida, kas Lutteri pastorite poolt loodud Eesti kirjakeel on luterlik. Ja see on tegelikult väga põnev küsimus. Kõigepealt, missugune peaks üldse üks luterlik keel olema? Kas see on puhtlingvistiliselt võttes siis keel, mis sisaldab palju luterisme, tähendab ära tuntavalt luteri keelest pärinevaid väljendeid? Või on see keel, mis vastab neile tõlkeideaalidele, mida Luther jälgis, kui ta ise piiblit tõlkis? Tähendab keel, mis vastab siis sellele, võiks öelda, lingvistilisele vaimsusele, mida õhkub Lutheri kasutatud saksa keelest ning neile nõudmistele, millest ta räägib seoses rahvakeele kasutamisega piibli tõlkimisel. Tänapäeva eestlasel on Lutheri piibli tõlke stilistikat ja selle keelelist eripära, ehk siis Lutheri lingvistilist vaimsust, muidugi raske hinnata. Aga õnneks selgitab Luther oma arusaamu väga põhjalikult mitmes kirjutises kõige selgemini kirjas tõlkimisest aastast 1530, kus ta näiteks arutleb pikalt selle üle, kuidas tuleks tõlkida ingli tervitust Luuka evangeeliumi esimesest peatükist, mis siis ladina tõlkes kõlab Ave Gratia Plena ja mida seni oli saksa keelde tõlgitud ladina teksti sõna-sõnalt ja vormformilt ümber pannes. Gegrüßet seist du Maria voll Gnaden, mis võiks siis eesti keeli olla ole tervitatud Maaria sa armu täis. Ja just selle tõlkelise ülekande voll Gnaden armu täis üle Luther ironiseeribki. Lutheri meelest on niisugune tõlge väga halb, ta ütleb, et see toob sakslasele meelde vaadi, mis on õlut täis või kukru, mis on raha täis. Aga tõlkida tuleks nii, et see kõlaks sakslasest lugejale omase südamliku tervitusena. Näiteks lihtsalt eesti keelesse võiks olla siis tere armas Maaria või midagi muud seesugust. Lühidalt öeldes Lutheri meelest hea kirjakeel on niisugune keel, milles nii kirjutaja kui lugeja või kuulaja end hästi ja koduselt tunneksid. Pole kahtlust, et eesti kirjakeele loojate jaoks, kes kõik olid luterlikud saksa pastorid, peaaegu kõik, oli mõlemas mõttes luterlik keel ülimaks eeskujuks. Nende nii-öelda loomulikuks piibliks oli Martin Lutheri saksa tõlge, ka neil, kes heebrea ja kreeka keelt hästi tundsid ja piiblit originaalkeeltest tõlkisid. Ja nende mõtteavaldustestki selgub, et suur osa neist pidas keele rahvapärasust oluliseks. Mitte küll päris kõik. Samas kui lähemalt järele mõelda, on ju selge, et need kaks käsitust luterlikust keelest, luterlik keel kui keel, mis sisaldab palju luterisme, või keel, mis vastab luterlikule tõlkekeele ideaalile, satuvad omavahel vastuollu nii pea, kui kõne alla tuleb mingi muu keel peale saksa keele. Tõlkekeel, eriti kui see on keele tüpoloogiliselt saksa keelest nii erinev nagu eesti keel saksa keelest on, niisugune tõlkekeel ei saa sisaldada palju otseseid luterisme ja ühte aegu olla mõnusalt loomulik ja rahvapärane. Ja järgnevalt ma püüaksingi siis visandada põgusa ülevaate sellest, kas ja kuidas luterlikud saksa emakeelega pastorid selle vastuoluga eesti kirjakeele loomisel eri aegadel toime tulid või hakkama said ja kuidas nad seda lahendasid. Niisuguseks vaatluseks on otstarbekas eristada varases kirjakeeles, on siis alates kõige esimestest tõlgetest tõenäoliselt 1520. aastatel, kuni täispiibli ilmumiseni 1739. Eristada siin kolme etappi või kihistust, mille ajalised piirid natukene kattuvad või nende üle võib vaielda, aga nad kõik on siiski üsna selgelt ajateljele reastatavad ja erinevad kihistused. Esiteks varaprotestantlik eesti kirjakeel, ütleme siis 1525 kuni 17. sajandi esimene pool. Teiseks barokne eesti kirjakeel,
mida kasutati 17. sajandi keskpaigast sajandi lõpuni, ütleme 1640-ndatest kuni 1680-ndateni. Ja kolmandaks eelpietistlik ja pietistlik kirjakeel, mis arendati välja siis 17. sajandi lõpust kuni täispiibli tõlkeni ja mis piiblikeelena püsis au sees vähemalt 18. sajandi lõpuni. Kõige varasemate eesti keelde tehtud tõlgete kohta me tegelikult suurt midagi ei tea. 16. sajandist on eestikeelset teksti säilinud ainult veidi üle 800 sõna või sõna osa. Siis neil 11. lehefragmendil, mis on alles Vanradi ja kooli katekismusest. Seda on liiga vähe, et mingit üldistust teha. Üldistusteks piisav hulk teksti pärineb alles 17. sajandi algusest, Georg Mülleri jutluse tekstidest ning Joachim Rossiniuse ja Heinrich Stahli kirikukäsiraamatutest. On oletatud, et need 17. sajandi esimesest poolest säilinud kirikukäsiraamatute tekstid sisaldavad ka 16. sajandil tõlgitud lõike. Üldiselt on see varaprotestantlik keel väga luteripärane, luterliku keele esimeses tähenduses. See tähendab kõik varased kiriku käsiraamatute tekstid on tõlgitud luteri saksa keelest ja väga sõnasõnaliselt, mis tähendab, et loomulikult esineb siin luterisme. Muidugi, mis luterism saksa keele seisukohalt olema peaks, on ise küsimus. Hans Schäferi raamatus Biblische Redensarten und Sprichwörter 1998 on toodud näiteks 3000 kirjakohta Luteri piibli tõlkest, milles kasutatud väljendid võiksid selle raamatu järgi siis saksa keele seisukohalt klassifitseeruda luterismideks. Ehkki paljud neist on näiteks on seal juures ka täpsed tõlked originaalkeeltest. Aga nii või teisiti võib üsna kindlalt väita, et kõik selles raamatus toodud väljendid, mis ühtlasi esinevad perikoopide osas, on üsna sõnasõnalt olemas ka varaprotestantlikus eesti keeles. Näiteks siin slaidil toodud Matteuse 4. peatüki 4. salmi verbivormi on Luther sõnastanud tõlkes es steht geschrieben ja ootuspäraselt on nii meie esimestes perikoopides täpselt samuti siis kirjas 1632-1638 sääl seisab kirjutud, ehkki verbi seisma kreeka originaalisega ka ladina tõlkes siin kohal pole. Enamasti on niisugune tõlkemeetod andnud tulemuseks veidi kohmaka ja saksapärase, aga üldjuhul enam-vähem võimaliku eesti keele. Vahel on tulemus siiski arusaamatu või lausavigane, mõnel juhul, üksikul juhul ka täiesti eksitav, nagu näiteks siin toodud näites Johannes 3.2, kus üldeitava saksa eituse vormiline otse tõlge on eesti keeles andnud vastupidise tähendusega, see tähendab jaatava lause. Aga niisuguseid näiteid esineb tõesti harva. Samas üldpilt on tõesti üsna puine ja olemuselt kindlasti ebalutterlik, mis on muidugi igati ootuspärane, kui arvestada seda, kui kiiresti ja kui palju neil pastoritel oli vaja tõlkida keelde, mis ei olnud nende emakeel. Palju ootamatum on, et üsna sageli võib 17. sajandi alguse tekstidest leida ka näiteid, mis vastavad luterlikule keelele just selles teises olemuslikus tähenduses. See tähendab, näevad vähemalt esmapilgul olevat vaba ja nõtke fraseoloogilise tõlke vili. Siin on näiteks toodud Matteuse evangeeliumi teisest peatükist 20. salmist. Väljend nach dem Lebenstunden, mis 1632. aasta perikoobis on ilusti vormvormilt ümber pandud, elo peran saisit, millest eesti keeles võib-olla oleks väga raske aru saada, aga 1638. aasta perikoobis seisab kujul tahtsid hukka panema, mis tõsi, on grammatiliselt saanud natukene vigane, vähemalt nüüd selles trükitud variandis, aga vigase lause taga on fraseoloogiliselt vaba tõlge. Lutteri sõnasõnalisest tõlketasandist kõrvale kalduvaid fraase on varastes perikoopides tegelikult päris palju,
ent alati pole siiski nii selge, millest need tunnistust annavad. Näiteks 1637. aasta esimeses proosatõlkelises lauluraamatus on Lutheri kirikulaulu Ein feste Burg esimese salmi värs mit erst jetzt meint vasteks vägivast tema omat asjat hajab. See võib olla vaba tõlge. Ehkki väljend asju ajama kõlab väga suure tõenäosusega saksa laenuna, nii et kõigepealt tuleks kindlaks teha, ega selle laulu mõnes saksa variandis kuskil niisugust teisendit ei ole. Kõigele lisaks võib 17. sajandi alguse käsiraamatutest leida kinnitust ka reformatsiooni eelse kristliku üldkeele kohta. Mõtlema panev ja lausa üllatuslik on näiteks see sama eelpool jutuks olnud ingli tervitus Luuka evangeeliumi esimesest peatükist, mis mõlemas esimesest säilinud eestikeelsest perikoobi üleskirjutuses 1632 ja 1638 on tõlgitud sina armu täis. Just nii nagu Lutheri järgi isegi ladina keelest ei tohiks tõlkida ja nagu Lutheri enda teksti järgi mitte kuidagi tõlkida ka ei saaks. Kust ja mis ajast see tõlge pärineb, jäägu siin kohal lähemalt arutamata. Tõdegem vaid, et varaprotestantliku eesti kirjakeele lutherlikkus nii ühes kui teises mõttes vajab alles uurimist. Esialgne pilk sellele keelele jätab mulje puisest ja sõnasõnalisest saksa keele ülekandest, aga see pilk võib olla petlik ja tingitud lihtsalt sellest, et tegemist on väga vana keelevariandiga, mis tänapäeva keelekasutajale pelgalt oma vanuse tõttu puisena mõjub. Lähemal uurimisel võib selguda, et see tekst sisaldab palju rohkem viiteid Lutheri pärasele tõlkekeelele tolles teises olemuslikus tähenduses. Ükskõik, kuidas lood varaprotestantliku eesti kirjakeelega ka olid, kindel on see, et 17. sajandi keskpaiku kaldus eesti kirjakeele arengusuund Lutheri näidatud rajalt hoopis kaugele. Domineerima pääses keele ideaal, mida võiks nimetada barokseks. Barokse eesti keele kaks suurimat esindajat olid Johannes Kutzlaff ja Heinrich Köseken. Pealt näha täiesti erineva eesti keelega mehed. Heinrich Köseken kasutas saksa pärast põhja-eesti kirjakeelt, Johannes Kutzlaff arendas urvaste murraku põhjal lõuna-eesti kirjakeelt, tuginedes sealjuures ladina ja kreeka ning koguni heebrea keele eeskojudele. Ühe nimetaja alla viib Kutzlaffi ja Kösekeni ning kogu 17. sajandi keskpaiga eesti kirjakeele selle tehislikkus või mehaaniline reeglipärasus ja ratsionaalne konstrueeritus. Kõige võimsam barokse eesti keele näide on muidugi meie esimene värsistatud lauluraamat aastast 1656, mille lõviosa tõlkijaks ja lõplikuks koostajaks oli juba Heinrich Köseken. Aga lauluraamatu keele eripära on võimalik seletada selle luulevormiga. Siin on keel allutatud Martin Opitsi värsistamise reeglitele, mis tõttu barokse keele üldisemat tehislikust on selle näitel võib-olla kahtlane selgitada. See nõuaks põhjalikumat võrdlust hilisemate lauluraamatutega. Kuid nii Köseken kui Kutzlaff kasutasid ka proosa tõlkes keelt, mis ei arvestanud suulise tegeliku kõne sisemiste reeglitega. Kõik märgid näitavad, et nad tegid seda täiesti teadlikult ja sihipäraselt, sest nad uskusid, et kirjakeel tulebki allutada mõistuse pärastele eeskujukeelte mustritest ratsionaalselt tuletatud analoogia reeglitele. Kirjakeeles saab ja tulebki kasutada keelendeid, mida kõnekeeles mitte keegi ei kasuta. Niisugune arusaam oli 17. sajandi saksakeelelises diskursuses küllaltki levinud. Kutzlaffi ja Kösekeni indu selle arusaama rakendamisel eesti keelekorralduses soodustas võib-olla lihtsalt asjaolu, et eesti keel oli nende mõlema jaoks võõrkeel, mille nad olid ära õppinud alles täiskasvanu eas. See oligi neile kunstlikult õpitud keel, mida seetõttu oli kergem kunstlikult edasi kujundada. Võib arvata, et Kösekeni saksa malle kopeerivast eesti keelest said aru vähemasti tema kolleegid, teised saksa emakeelega pastorid. Aga Kutzlaffi eesti keel on niivõrd isepäine, et sellest kohati vähemalt võib arvata ei saanud päriselt aru mitte keegi peale tema enese. Siin slaidil on toodud üks näide Matteuse 3. peatüki 13. salmist, et tema sahes temast kastatud.
see on siis tänapäeva tõlkes, et lasta ennast Johannesel ristida. Ma kõiki neid vorme siin ei jõua täpsemalt analüüsida, aga vaataks ainult seda kastatud. Siin siis on Kutslav täiesti teadlikult võtnud verbi või mõiste ristima senise ristitüve asemel kasutusele tüve kastma, mis on ratsionaalselt igati arusaadav, ehkki Kutslav väga hästi teadis, et selleks ajaks oli eesti keeles juba ammu kinnistunud termin ristima selles tähenduses. Aga ta leidis, et noh, mis siis, et on, aga et mõistuse päraselt oleks tõesti põhjendatav võtta teine tüvi. Ja sellele tüvele, nii kui nii kõikidele arusaamatule, selles kontekstis suhteliselt arusaamatule tüvele, on ta siis lisanud formatiivi tuts, mille ta on, ma ei hakka üksi pulgi siin seletama, ta on kokku pannud selle täiesti olemas olnud tunnustest, aga lihtsalt niisugusel kujul, mida iialgi mitte keegi Urvaste murdes ei kasuta, ei ole kasutanud. Aga Kutslafi jaoks oli see, tema keeles on see tuts väga, väga sage formatiivi ja ta kasutab seda just selle niisuguses konstruktsioonis. Ja tal ilmselgelt on sellega oma mõte, mida see peaks tähendama. Ühesõnaga, nii Köösekini kui Kutslafi kirja pandud eesti keel oli tõesti äärmiselt rahva kauge, ehkki nende endi jaoks olid kõik keelendid, mida nad kasutasid, ilmselt väga läbimõeldud ja need ei ole mitte mingid juhuslikud vead, mida nad on teinud sellepärast, et nad ei osanud eesti keelt, vaid nad täiesti teadlikult arvasid, et nii tasubki kirjakeelt arendada. Nii et olemuslikult oli see 17. sajandi keskpaiga keel luterlikule keelele suisa vastandlik. Sajandi lõpus jäeti kunstlikult konstrueeritud keele ideaal siiski kõrvale ning hakati uuesti hindama tegelikku keelekasutust. Uut suhtumist toetas ja soodustas Liivimaa kindral superintendent Johann Fischer, kes saabus Liivimaale 1674. aastal ja asus siin juhtima piiblitõlkealast tööd. Fischer rõhutas, et kohaliku keele käänamist, pööramist ja väljendusviise peab pastor õppima kohalikult rahvalt, mitte rahvast pastorilt. Ja sellest arusaamast lähtusid nii 17. sajandi lõpu noored piiblitõlkijad Adrian Virginius ja Johann Hornung kui ka pietistlikud literaadid eesotsas Anton Torhellega, kes 18. sajandi 30. aastatel Eesti piiblitõlke viimaks lõpule viisid. Piiblitõlkisid nad originaalkeeltest ja tundub, et sealjuures on nad isegi juhuslikku vormvormilist või sõnasõnalist kokkulangevust Lutheri saksa versiooniga lausa sihipäraselt vältinud. Samas keele rahvapärasus oli nende jaoks oluline. Kuid kõige olulisem selle rahvapärasuse kõrval oli nende jaoks siiski originaal. Ning selles mõttes läksid nad ikkagi Lutheri arusaamaga, selle olemusliku arusaamaga heast tõlkekeelest vastuollu. Kui Luther kutsus otsesõnu tõlkijaid üles kirjatähtedest lahti laskma, siis pietistlikud tõlkijad hoidsid just nimelt eriti kramplikult kirjatähtedest kinni. Iga originaali sõna ja vormi puhul üritasid nad edasi anda kõiki tähendusnüansse, mis kaasaegse tõlgenduse järgi sellel vormil olemas olid. Võib-olla kõige ilmekamaks näiteks sellest on ülemlaulu verbivorm galeshu, mis esineb ülemlaulus kaks korda ja mille pietistid siis tõlkisid vara hommiku maha lähevad jooma, kasutades viit erinevat tüve, sest täpselt niimoodi tõlgendasid selle verbi galash tähendust kaasaegsed pietistlikud allikad. Tõsi, oma laulu tõlgetes kasutavad pietistid hoopis teistsugust tõlkemeetodit ning lähevad pigem sisulise lihtsustamise teed, tõenäoliselt püüdes arvestada talupoegliku Eesti kogukonna vajadusi. Ning nende lauluraamatust võib leida ka rahvalike väljendeid, mida kusagil mujal varases kirjakeeles pole registreeritud, nagu näiteks see hiire kõrvule minema.
kuid summa summarum jääb keelevariant, mille pietistlikud piibli ja lauluraamatu tõlkijad kehtestasid luterlikust mahlakalt rahvapärasest keeleideaalist siiski päris kaugele. Nende keel püsis au sees kuni 19. sajandi keskpaigani, mil sellele sai osaks Kuuselu pastori Eduard Arendsi hävitav kriitika. Kuid 19. sajand oligi juba hoopis uute keeleliste arusaamade kandja, mida eesti kirjakeeles kajastasid võib-olla kõige paremini äksipastori Otto Wilhelm Masingu kirjatükid. Niisiis tuleb kokkuvõttes tunnistada kogu varase eesti kirjakeele kohta, et ehkki see sündis luterliku usupuhastuse viljana ja ehkki meie kirjakeele lõid luterlikud pastorid, ei olnud see varane kirjakeel luterlik. Päris varased tõlked on küll täis luteri saksakeele tooreid ülekandeid, kuid hilisematest tõlgetest puhastati need välja. Ning olemuslikus mõttes luterliku kirjakeeleni jõuti alles 19. sajandil. Samas see kõik ei tähenda, nagu ei võiks. Isegi tänapäeva eesti kirjakeeles leiduda igati mõnusaid ja rahvalikuks saanud luterisme. Arvo Krikman on vaadelnud nii nimetatud piibli vanasõnade ja muude piibliütluste kuju eesti suulise rahvapärimuse üleskirjutistes. Ta jõuab järeldusele, et suur osa neist ütlustest on eesti keelde laenatud suulisel teel, saksastelt ja teistelt rahvastelt. Aga sealjuures tasub tähele panna, et nii mõnigi piibli vanasõna, mida Krikman loetleb, vastab Lutheri tõlkele enam vähem sõnasõnalt Lutheri tõlkele. Ehkki meie esimesest piiblitõlkest sellele head vastet ei leiagi. Nii et ilmselt on Lutheri piiblitõlkest mingi hulk väljendeid jõudnud eesti keelde mingil ajal suuliseid kõnekeele vahendusteid pidi. Ja seetõttu kuulub mingi osa luterisme tänapäeval täiesti rahvapärasesse eesti keele stiili kihistusse. Kas neid saab tänu sellele laenuteele nüüd luterismideks nimetada või tuleb neid eesti keele seisukohalt nimetada lihtsalt germanismideks, see on juba ise küsimus. Ja palju neid on, seda peab veel ka esialgu alles uurima. Aitäh! Aitäh Kristiina Grossile. Meie teine osa on jõudnud viimase ettekandeni ja mul on rõõm paluda kõnelema õpetaja doktor Mart Jaanson, kes tõenäoliselt samuti ei vajaks tutvustavat märkust, aga olgu siis öeldud, et Mart Jaanson on muusika, teoreetik ja helilooja ja teoloog ja vaimulik. Ta töötab Nõo Püha Laurentsiuse koguduse õpetajana ning Tartu Ülikooli muusikateooria lektorina. Teema, milles Mart Jaanson kõneleb, on kiri tuleb kirikust, ei vabandust. Seda me kuulsime. Luterlikust koraalist laulupeoni. Palun. Armsad sõbrad, õed ja vennad Kristuses, sellisel hilisel kellaajal, kui on päev olnud tihedat mõttetööd täis, peaks tegelikult laulma ja mitte laulust rääkima hakkama, aga ma tulin sellele mõttele alles liiga hilja, et te peate veel kuulema ühte teksti minu esituses, mis räägib laulmisest.
teema oli mulle ette antud ja mul oli hea meel mõtiskleda siis sellel teemal, need mõtted kirja panna ja nüüd teile ette kanda. Võib-olla see tundub natukene hüplev, see minu jutt sellel teemal, aga võib-olla haakub see ka mingil määral eelmiste ettekannetega. No alustame siis mõistetest kõigepealt. Mis on koraal? Eesti keele seletav sõnaraamat ütleb, koraal on katoliku kiriku ühehäälne saateta ladinakeelse tekstiga koorilaul, rahvuskeelne koguduse laul. Me saame siis teada, et tegemist on esiteks kirikulauluga, teiseks, et see laul võib olla nii ladina kui rahvuskeelne, kolmandaks, et seda laulu võib laulda nii koor, see tähendab siis rühm, selleks määratud lauljad, kui ka kogudus. Ja neljandaks, et see võib olla ühehäälne, aga ei pruugi. No see on liiga lai definitsioon, aga midagi pole parata, sellepärast, et koraali tähendus ajaloos on muutunud. See pärineb keskaja ladinakeelsest mõistest kantus koraalis, koorilaul, mida esitab siis Rooma katoliku kirikus koorus koraalis, ehk õppinud lauljatest koosneb koor. See on see sama ühehäälne liturgiline laul, mida tunneme Gregoriuse koraali või siis Gregoriuse laulu nime all. Mõistele koorus koraalis vastanduvad mõisted koorus muusikus või koorus figuraalis, mis viitavad mitmehäälsele polüfoonilisele muusikale. Nii siis on koraal eelkõige ühehäälne saateta laul. Ja lisaks, nagu öeldud, esitab seda väiksem seltskond lauljaid ladina keeles. Aga me ometi teame, et luterlik kirikulaul on ju rahvakeelne või rahvuskeelne, seda esitab reeglina kogudus ja et see on enamasti mitmehäälne nähtus, mõtleme kas või nendele neljahäälsetele koraaliseadetele, millega Eesti luterlikus kirikus ollakse ju harjutud juba üle pooleteise sajandi. Kogudus laulab küll ühehäälselt, kuid teda saadab kohase harmooniaga orel. Ja sellepärast öeldakse vahel, et mõiste luterlik koraal või evangeelne koraal on ebaõnnestunud, kuna vastandub liiga suures osas mõiste algsele tähendusele. Ja nüüd segaduste vältimiseks lähtun ma järgnevas ettekandes mõiste koraal kasutusest saksa keeles, kus see tähendab viisi või lihtsalt seadet. Ja siis mõistega kirikulaul Kirchenlied viidatakse saksa keeles korraga nii laulu tekstile kui ka viisile. Ja nõnda, kui ma räägin kirikulaulust, siis ma mõtlen nii teksti kui ka viisi, ja kui ma räägin koraalist, siis ma mõtlen ainult viisi või selle seadet. Edasi. Nüüd tuleks mõiste luterlik koraal tähendus välja selgitamise huvides korra peatuda küsimusel, mille poolest erineb luterlik kirikulaul Gregoriuse laulust. Ja püüdkem sellele vastata jumalateenistuse mõiste kaudu, kuna mõlemat laulutüüpi ju kasutatakse eelkõige jumalateenistusel. Martin Luther annab 1544. aastal Torgau kiriku pühitsemisel peetud jutluses evangeelse, seal hulgas siis ka luterliku jumalateenistuse määratluse, mis on tuntud. Seal tsiteerin, ei juhtu muud, kui et meie armas sissand ise kõneleb meiega oma püha sõna läbi ja meie omakorda kõneleme temaga palve ja kiituslaulu läbi. Tsitaadi lõpp. Sellega võiks luterlik kirikulaul olla ühest küljest viis Jumala sõna edastamiseks. Muusika lihtsalt võimendab Jumala sõna, mis muidu kõlab loetuna, palvetatuna ja jutlustatuna. Aga teisest küljest siis tänab ja kiidab kogudus kirikulaulu kaudu Jumalat tema armu eest. Samad asjad on pealt näha tunnuslikud ka Gregoriuse laulule. Üks kaasaja autoriteetsemaid Gregoriuse laulu uurijaid David Hailey kirjutab, citeerin, liturgias annab inimkond tänu ja kiitust Jumalale, kes on liturgias kohal. Veelgi enam, liturgia kaudu kingib Jumal inimkonnale oma armu, citaadi lõpp.
Siiski ei toimi Jumal roomakatoliku liturgilises laulus esmakerrekorras sõna kaudu. David Haili veel kord siteerin, Gregoriuse laul loob püha heli, et sobituda püha ruumiga, milles seda lauldakse. Seepärast, ehkki Gregoriuse laul on kahtlemata vahend, et muuta püha ladinakeelne tekst kuuldavaks, teeb ta seda nii, et tekst näib mõnikord peaaegu teise järgulisena. Püha heli on tähtsam kui tähendus. Tsitaadi lõpp. Teksti tähenduse teise järgulisus aga ei sobi mitte kuidagi kokku luterliku kirikulaulu olemusega. Niisiis, pole luterliku kirikulaulu ja Gregoriuse laulu suurimaks erinevuseks mitte asjaolud, et esimeses esitab seda ühe või mitmehäälsena ja rahvuskeelsena kogudus ning teises ühehäälsena ja ladinakeelsena koor, vaid luterliku kirikulaulu suurem orienteeritus sõna tähendusele. Aga miks siis ei võiks Gregoriuse laulu tõlkida rahvuskeelde, et selle tähendus oleks paremini arusaadav? Sellised katseid ongi alates reformatsiooni sajandist ju tehtud. Tuntum on selle poolest ehk Luteri kaasaegne Toomas Müntzer. Aga siiski kahtleb Luter selliste katsetuste vajalikkuses. Igale keelele peab ikka vastama oma laul. Ja kirjutises taevaste prohvetite vastu aastast 1525 arutleb Luter, siteerin. Ma tahaksin täna hea meelega, et mul oleks olemas saksa missa ja ma püüangi selle poole. Kuid mulle meeldiks ka, et see käiks tõelise saksa viisi järgi. Sest seda, et mõni ladinakeelset teksti tõlgib ja säilitab seejuures ladina tooni või noodid, lasen ma küll sündida, kuid see ei kõla ei meeldivalt ega korrektselt. Mõlemad, nii tekst kui noodid, rõhk, viis ja laad peavad tulema tõelisest emakeelest ja häälest. Muidu on see kõik nagu üks ahvi moodi järele aivamine. Tsitaadi lõpp. Põhimõte, et nii kirikulaulu tekst kui ka viis peaksid tulema tõelisest emakeelest ja häälest, võikski olla luterliku kirikulaulu ideaal, mille poole püüelda. Ent küsimusele, kuidas selline seos emakeele ja häälega välja võiks näha, on luterlikus kirikus ja sellele küsimusele on leitud luterlikus kirikus läbi aegade erinevaid vastuseid ja vaadelgem siis põgusalt selle ideaali valguses Eesti kirikulaulu ajalugu. No selleks, et jälgida, kuivõrd vastavuses on eestikeelse luterliku kirikulaulu tekst ja viis eesti keelega, tuleks üksteisega võrrelda alates 17. sajandist meie käsutuses olevaid kirikulauluraamatuid, neis leiduvate kirikulaulude semantikat ja prosoodiat ning koraaliviiside ehitust. Ja selliseid katseid on aeg-ajalt ka tehtud, eriti viimase 30 aasta jooksul. Ma nimetasin praegu Elmar Arro nime, kes tegutses sellel alal juba 20. sajandi esimesel poolel, aga just 35. aasta jooksul ja nimelt näib viimasel 30 aastal tehtud Eestis tehtud hümnoloogilise töö tõukepunktiks olevat 1986. aastal Eesti luterliku kiriku kodumaa ja eksiili lauluraamatuga tegelevate inimeste töö ühendamine. Ja selle töö ühendamisena ilmuski, nagu teame, 1991. aastal kogu maailma Eesti luterlaste uus lauluraamat, kirikulaulu ja palveraamat. Ja kui 2001. aastal tähistati selle lauluraamatu valmimise 10. aastapäeva, siis ilmus sel puhul üsna palju kirikulaulu puudutavat ja hümnoloogilist materjali. Samal aastal asutati ka Eesti Hümnoloogia Selts, mis asus professor Toomas Siitani eestvõttel ka ju rahvusvahelise hümnoloogia ühingu liikmeks ja järgnevatel aastatel ilmus Toomas Siitani põhjalik doktoritöö, mis käsitleb Eesti kirikulaulu ja koraali ajalugu ning seda teemat on ka edasi ju arendanud Siitani õpilased ja teised uurijad. Niisiis on Eesti luterliku kirikulaulu ja koraali juba mõnevõrra uuritud,
aga et meil on väga tähtis kongress praegu käsil, ma mainin ikkagi lühidalt ära pidulikkuse huvides eestikeelse lauluraamatu ajaloo tähtsamad etapid, mis muidugi langevad arusaadavalt kokku ka Eesti luterliku kiriku laulu tähtsamate etappidega. Nagu juba siin eelmises ettekandes viidati, selles arengus on oluline Heinrich Stahli nimi. 1637. aastal ilmus siis Heinrich Stahli käsi- ja koduraamatu teise osana. Esimene väljaanne, mis sisaldab 17. sajandil luterlikus kirikus kasutatavaid saksa kirikulaule tõlgituna eesti keelde. Nagu teada, pole need tõlked eesti keeles lauldavad, sest nende silpide arvu ei saa kuidagi viia veenvasse seosesse vastava koraali viisiga. Ent juba ka nagu mainitud 1656. aastal ilmus 4 eesti kirikuõpetaja tõlkes lauluraamat, mille tekste on juba võimalik väga edukalt laulda. Mina ei räägi siin semantikast nagu eelkõneleja, vaid sõnade silpide vastavusest koraali viisiga. Alates sellest lauluraamatust, kuni tänaseni julgen väita, et kõik eestikeelsed luterlikud kiriku laulud on hästi lauldavad. Enne põhjasõda jõuti tegeleda veel laulutõlgete lihvimisega ja anti välja veel mõned lauluraamatud, nii Tallinna kui Tartu keelsed, aga siis uus areng algas 1721. aastast, mil uue aja märgina ilmus juba pietistlikust teoloogiast kantud ja võrdlemisi korralikus eesti keeles lauluraamat ja koos 1741. aastal lisatud hernhuutliku lauluvalikuga jäi see raamat käibele kuni 1869. aastani, mil baltisakslastest estofiilidest kirikuõpetajate kollektiiv andis välja järgmise lauluraamatu ja 1899. aastal ilmus juba Eesti vaimulike koostatud uus lauluraamat, mis jäi kasutusse kuni eelmainitud kirikulaulu ja palveraamatuni seega peaaegu 100 aastaks. Ja muidugi tihti jäetakse mainimata suurt tööd, mis on tehtud Tartu keelsete lauluraamatute väljaandete poolt 1685. aastast kuni 19. sajandi viimaste aastakümnetini anti välja neid Tartu keelseid lauluraamatuid, mis langesid oma sisupoolest põhijoontes kokku Tallinna keelsetega, aga siis, nagu teame, pääses maksusele kirjakeelena Tallinna keel. Nüüd pärast seda põgusat pilguheitu eestikeelse lauluraamatu ajaloole pöördun tagasi eelpool sõnastatud küsimuse juurde, kuidas on luterliku kirikulaulu ideaalile, et nii selle tekst kui ka viis peaksid tulema tõelisest ema keelest ja ema häälest, suudetud läheneda eestikeelse luterliku kirikulaulu puhul. No ja kõige lihtsam muidugi oleks selle ideaali poole liikuda niimoodi, et Eesti heliloojad loovad kirikulaule, Eesti luuletajate tekstile. Aga kahjuks peab tunnistama, et Eesti luterlik lauluvara on kuni tänaseni suures osas ikkagi laenatud. Alates esimeste eestikeelsete kirikulaulude ilmumisest 1637. aastal kuni Eesti rahvakiriku sünnini 1917. aastal oli see ju paratamatu, sest regiooni luterlikus kirikus valitses teine keel. Kuid ka pärast seda pole olukord eri põhjustel palju muutunud, ehkki katseid selleks on aegajalt ka tehtud. Ja sellepärast tasub eestikeelsest luterlikust kirikulaulust ajaloolises võtmes rääkides keskenduda küsimusele, kui hästi on õnnestunud võõrkeelseid, siis peamiselt saksakeelseid laule eestindada. Sellele küsimusele vastamine nõuaks eestikeelse kirikulaulu süstemaatilist, keelelist, muusikalist ja teoloogilist käsitlust, mille poole liikumisel vähemalt nagu kuulsime, eesti kirjakeele uurijad on juba tubli panuse andnud ja käesolevas ettekandes ma puudutan vaid selle mahuka valdkonda mõnda aspekti ja teen seda läbi aegade vist kõige tuntuma luterliku kirikulaulu näitel ja selleks on muidugi luterliku kiriku hümniks kutsutud doktor Martin Lutheri laul Ein feste Burg ist unser Gott, mida eesti keeles on alates 19. sajandi viimasest veerandist tänaseni nimetatud algussõnadega üks kindel linn ja varjupaik.
No nagu eelpool öeldud, ei sobi Heinrich Stahli 1637. aasta tõlge laulmiseks. Näiteks kõlavad selle kaks esimest rida järgmiselt. Üks kindel lind on meite jumal, üks hee terav mök ning kilp. Siiski, et selline sobimatuse väide oleks veenev siin, ma peaksin kohe juttu tegema ka Lutheri laulu koraali viisist. No milline võiks olla selle umbes 1529. aastast pärineva koraali viisi kuju, mille järgi kogudus seda laulu 17. sajandil laulis? Viisidega lauluraamatuid pole meie käsutuses kahjuks enne 19. sajandit. Tõsi, Heinrich Stahli lauluraamatus on viise, aga need ei ole mõeldud kirikulaulude laulmiseks, vaid need on liturgilised viisid seal. Ja ka organistidele mõeldud korraali raamatust vanim pärineb alles 1784. aastast. Ja seega peame oletama, et saksa keeles tõlgitud teksti jaoks kasutati saksa koraali viise. Seda võib väga hästi jälgida antoloogiate põhjal ja kui jälgida selle laulu viise alates Lutheri eluajal ilmunud Joosef Klugi lauluraamatust läbi järgnevate sajandite, siis võibki saada mingisuguse ettekujutuse. Laulu Ein feste Burg, saksakeelne tekst, on korraldatud 9 reana, mille silpide arv on järgmine 8-7, 8-7, 5-5. 5-6-7. 16-17 sajandi koraaliviisid on korraldatud niimoodi, et ühele silbile vastab enamasti üks noot, kuid mitte alati. Ja samuti on noodivältused ja taktimõõdud erinevad, mis on väga oluline. Kui vaatame aga 4 pastori eestikeelseid tõlkid aastast 1656, minul oli kasutada selle lauluraamatu kordustrükka aastast 1673, siis torkab silma huvitav erinevus võrreldes saksakeelse tekstiga. Nimelt on ridades 5-7, 5 silbi asemel 6 silpi. See skeem oleks siis 8-7-8-7, aga 6-6-6-6-7. Miks see nii on, ei oska mina öelda. See on ka teiste maade lauluraamatutes vahest niimoodi. Näiteks saksakeelne 5. rida, Der alt böse Feind, siin oli slaidi peal, Der alte böse Feind, aga seda alte öeldakse ühe silbinaga kogu aeg selles viisis, selles koraalis. Der alt böse Feind, 5 silpi. On tõlgitud seal 1656. aastal lauluraamatus see vanna pörko kon, 6 silpi, mis kõlab oma 3 jambiga küll suupäraselt, aga palju igavamalt kui saksa 5 silpi, mis on kõik üsna rõhutatud ka veel. See erinevus saksa ja eestikeelsete tõlgete silpide arvus on säilinud kuni tänaseni läbi kõikide lauluraamatute, nii Tartu kui ka Tallinna keelsete. Aga kas pole nii, et der altböse Feind mit ernst erst jetzt meint, groß macht und viel list sein grausam rüstung ist, kõlab palju kunstipärasemalt kui eestikeelne küll vana vaenlane, on väga vihane, sur väägi kaava luus, on teema tugevuus. Muidugi on seda meetrilist ühetoonilisust võimalik teatud määral parandada koraali viisi ülesehituse abil. Et viis aitaks siis seda monotoonsust parandada. Luterliku koraali ajaloos on olnud põhimõtteliselt kasutusel 2 sorti viise, rütmiseeritud, ehk siis sisaldavad pigem erinevaid noodivältusi ja taktimõõte, ja võrdmeetrilised ehk isomeetrilised, mis sisaldavad pigem ühesuguseid noodivältusi ja taktimõõte. Kahjuks pole võimalik öelda, kumba sorti viisi kasutati Ein feste Burgi jaoks Baltimaades 17. ja 18. sajandil, kuid arvestades saksa eeskujusid 17. sajandil pigem rütmiseeritud, ja 18-19. Sajandil pigem isomeetrilist. Alates Bunscheli koraaliraamatust 1839 on isomeetriline stiil kinnistunud ja valitseb ka tänases meie lauluraamatus kiriku laulu- ja palveraamat. On vist ütlematagi selge, et 4 järjestikuse 6-silbilise värsirea meetrilist ühetoonilisust leevendaks paremini rütmiseeritud koraaliviis. Ja Eesti luterliku
kirikulaulu ajaloos ongi õnneks olnud selline etapp, mil väljakujunud luterliku lauluvara jaoks eelistati just rütmiseeritud koraali viise. See etapp kestis veidi üle poole sajandi. Nimelt ilmus 1849. aastal tollal Liivimaa kooli nõunikuna töötanud ja Liivimaa ajaloos tähtsat rolli mänginud Karl Christian Ullmani artikkel rütmilise koraali toetuseks. Ja samal aastal andis Karl Öttel välja koraalikogumiku, mis sisaldas ka 7 rütmiseeritud koraali. Ja siis 1903. aastal ilmus Punšeli koraaliraamatu 12. väljaande, seal oli lisa rütmiseeritud koraalidest ja see on siis viimane katse juurutada Balti provintsides rütmiseeritud koraalilaulu. See on siis selline 50-aastane periood ja seal vahepeal propageeris rütmiseeritud koraali aktiivselt täna juba mainitud Tartu Ülikooli süstemaatilise usuteaduse professor Alexander von Oettingen, kes sai endale muusikust kaasamõtleja, Tartu Ülikooli muusikadirektori ja ülikooli koguduse organisti Friedrich Brenneri abiks. 1861. aastal andis Oettingen välja luterlike tuumiklaulude kogumiku Sammlung kirchlicher Kernlieder mit Singweisen. Koos sellega oli mõeldud kasutamiseks Brenneri koraaliraamat, mille esimene väljaanne ilmus samuti 1861. aastal. Ja käesoleva ettekande teema seisukohalt, mis peaks ju kunagi ka laulupidudeni jõudma, on tähelepanu väärne, et 1869. aastal esimesel Eesti üldlaulupeol kavas olnud 3 luterliku kiriku laulu on kõik rütmiseeritud vormis. Nende seadete autoriks ongi suure tõenäosusega Friedrich Brenner, kelle loomikut oli ju sellel laulupeol kavas veelgi. Ja 3 kirikulaulust viimasena kõlas üldlaulupeol ka meie vaatlusalune Ein Festeburg, mille esindamiseks oli kasutatud tollal lauluraamatutes levinud tõlget algusreaga Meil tuleb abi Jumalast. Ehkki nagu öeldud, on ka selle tõlke teise poole meetriline jaotus 6667, on muusikaline tulemus just nimelt rütmiseeritud viisi tõttu väga õnnestunud. Laul kõlab loomulikult ja paindlikult ning võiks olla üsna hästi seostatav just selle luterliku kirikulaulu ideaaliga emakeelsus ja häälsus. Kahjuks ei saa seda samasuguse kindlusega väita ei tollal ega ka tänapäeval kirikupraktikas kasutusel oleva isomeetrilise versiooni kohta. Et rõhutan veel, kirikupraktikas kasutati ikka seda isomeetrilist versiooni, aga üldlaulupeol lauldi rütmiseeritud koraali. Nägime, et esimesel Eesti üldlaulupeol peeti isenesest mõistetavaks koraalide laulmist ühendkoori esituses. Sama võib öelda ka järgneva 4 üldlaulupea kohta, sest need vähemalt algasid luterliku koraaliga. Alates 6. üldlaulupeost ei lauldud enam luterliku koraale pikemat aega, ehkki tõsi 6. üldlaulupeol lauldi vaimulike laule küll. 1910. aasta 7. üldlaulupeo kavas polnud ka vaimulike laule, vähemalt mitte otseselt kristlikus tähenduses. Pärast keerulisi poliitilisi muutusi pikema vaheajal 1923. aastal toimunud 8. üldlaulupeol polnud kavas küll koraale, kuid vaimulikud laulud olid korraks tagasi. Korraks selles mõttes, et alates 1928. aastast 9. üldlaulupeost läksid lahku tolleks hetkeks 11 umbusaldama hakanud ilmalike peakorraldajate ja luterliku kiriku teed. Luterlik kirik hakkas korraldama oma laulupidusid ja see traditsioon, nagu teame, kestab tänaseni. Küsin veel selle küsimuse ka siin ettekandes, miks koraal laulupeoga tülli läks. 1928. aasta laulupeo albumis kirjutab Eesti Lauljate Liidu juhatuse liige, hilisem armastatud koorijuht ja helilooja Tuutur Vetik. Citeerin. 9. üldlaulupeo kava valikus seati üles põhimõte. Kava koosnegu ainult Eesti heliloojate töödest. Mõned evangeeliumi luteri usu pastorid on nõudnud.
Täiendatagu laulupeo kava nende tahtmise järgi koraaliga ja vaimuliku lauluga. Siin on mõeldud muidugi luterliku kiriku koraali. Imestama aga peab, kuis tihkavad inimesed, kes muusikas täielised võhikud, kellel Eesti muusika arenemises pole mingeid teeneid, tahta olla selle arenemissuuna määrtlejateks. Koraali kui niisugust ei sobi eraldi tarvitada muul viisil kui ühes kirikliku talitusega. Välja arvatud vast sarnased korrad, kus mõni helilooja on tarvitanud koraali oma suuremas helitöös. Peale selle on Luteri usu kiriku koraal meile täiesti võõras element. Saksa muusika. Meie heliloojast pole aga ükski loonud koraali, algupärast Eesti koraali. Tsitaadi lõpp. No selles vetiku kirglikus mõttekäigus leidub muidugi väga ebaõiglast ja lausa harimatud suhtumist luterliku kirikusse. On ju juba enne teist maailmasõda ilmunud Eesti muusikalugudes näiteks Anton Kasemetsa Eesti muusika selgelt kirjas, et mitmehäälse luterliku koraali õpetamine kihelkonnakoolides viis tasapisi välja Eesti koorilaulukultuuri tekkeni ja üldlaulupeoni. Aga ühes on vetikul siiski õigus. Tollal polnud veel olemas algupärast Eesti koraali ja ka järgnevatel aastakümnetel on selline nähtus olnud visa tekkima. Vetiku mõtteavaldus väljendab ka tollaste üldlaulupidude korraldajate suhtumist luterliku koraali. Seda peetakse läbi ja lõhki Saksa nähtuseks ja seetõttu oli luterlik koraal esimese Eesti vabariigi aegsete kunstitegelaste tõsiste rahvuslikkuse otsingute kontekstis täiesti tarbetu. Luterliku koraali salliti, nagu ka vetik ütleb, siiski mõne suurema helide osana ja siin ei tasu kaugelt otsida, kohe tuleb meelde ju vähemalt kolm Eesti suurteost, kõigepealt kaks vokaal-instrumentaal suurvormi kullafondi kuuluvat teost, esiteks Rudolf Tobiase oratoorium Joonase lähetamine, kus olulisel kohal on koraal Ohanna tuhat keelt sa mulle, meie lauluraamatus 301, Artur Kapi oratoorium Hiob, tähtsal kohal, koraal su poole issand südamest, meie lauluraamatus 329, ja uuemast ajast meie praegune Eesti tähtis helilooja Jüri Reilvere kasutab oma ooperis Puhastus, koraali Ilusam Kristus, meie lauluraamatus 293. Ja ma ei räägi siin Eesti vanema põlve heliloojate väärtuslikust orelimuusikast, mille aluseks on samuti väga tihti luterlik koraal. Luterlik koraal jõudis üldlaulupidudele jälle tagasi 1994. aastal, mille oli ununenud vastumeelsus saksapärasuse vastu ja tundus loomulikuna pöörduda pärast imelist vabanemist nõukogude ikkest tänus Jumala poole. 1994. aasta üldlaulupidu algas kirikulauluga Isamaa kogudus astu, meie lauluraamatus number 451. Pärast seda on luterlik koraal leidnud järjest rohkem kõlapinda. See võib tunda üllatav see väide, aga ma ei mõtle siin ainult Eesti evangeelse luterliku kiriku kirikumuusika liidu tänuvaart algatust tellida Eesti heliloetelt uusi koraaliseadeid ja uusi kirikulaulegi ning korrapäraselt toimuvaid vaimulike laulupidusid. Võib-olla Eesti laiemale üldsusele ongi need vähem tuntud. Mina mõtlen siin lausa plahvatuslikult kasvanud rahvakoraali tuntust. See on siis luterliku koraali rahvapärane variant, vaimulik rahvalaul või rahvakoraal, kes ei tunneks Kirillus kreegi rahvakoraali seadeid. No ja rahvakoraali kasutavad ju pidevalt vanamuusika, folk ja jazz ansamblid, võib-olla üldlaulupidudel rahvakoraal veel nii tihti kõlanud pole, aga küllab ta jõuab sinnagi varsti. Ja võib-olla just rahvakoraali kaudu ongi leitud üks võimalik tee, mis viib edasi luterliku kirikulaulu ideaali poole. Teine tee on muidugi Eesti heliloojate ja luuletajate ühine panus uue luterliku lauluvara sünniks. Ja ehk leidub rohkemgi teid, näiteks vanade kirikulaulude uus seaded ja tõlked. Kokkuvõtteks.
Luterlik koraal on viimase 500 aasta jooksul kujundanud ja kinnitanud meie kuulumist protestantliku Euroopa kultuuri. Luterliku teoloogia seisukohalt olulise rahvuskeelse nähtusena on ta vorminud meie kirjakeelt. Lihtsate mitmehäälsete seadetena on ta olnud tänuväärseks lauluvaraks meie koorikultuuri alguses ja viinud välja üldlaulupidude kultuurini. Koraali harmoonia on olnud ju ja on praegugi professionaalse muusikahariduse üks tähtsamaid komponente ja luterlik koraal on just oma olemusliku seotuse tõttu tekstiga saanud meie tähtsamate suurvormide sümboolseks aluseks. Meie ülesanne on liikuda, unustamata eelnenut ja heitumata argipäevast, ikka luterliku kirikulaulu ideaali poole, tuleneda ema keelest ja häälest. Ja selleks antkugi Jumal meile rohkesti oma õnnistust. Tänan tähelepanu eest. Nii, head kongressi osalejad. Nüüd on meil aeg diskussiooniks ja ma palun kõiki, kes astusid ettekandega üles siia ette poodiumile. Ja ennem veel, kui me alustame, ma tõstan eraldi esile, et te kõik olete oodatud, lahkesti oodatud pidulikule vastuvõtule, mis toimub algusega kell 18.30 Tallinna linnavalitsuse ja usuteaduse instituudi poolt. See toimub siin samas, kui välja minna vasakud kätt on seal see kohvik, nii et seal on tervitused, sõnavõtud, raamatu esitlus ja võimalus jätkata oma vahel mõttevahetust. Aga nüüd palun ettekandjad, tulge lavale. Alustame kõigepealt küsimustega, mis on otseselt puudutavad konkreetseid ettekandeid, aga nagu ma juba olen mitu korda rõhutanud, siis on võimalus ka omapoolseteks sõnavõttudeks, kommentaarideks, täiendusteks, kriitikaks. Et me soojaks saaksime, võib-olla ma siiski meenutaksin või kordaksin üle, me rääkisime siis või kuulsime haridusest, mis on nii sisemiselt seotud keelega, keel kui hariduse element, meedium haridusele, inimeseks olemise koht isegi. Me kuulsime kirjakeelest ja me kuulsime muusikast, mis on koraali näol nii tihedalt seotud sõnaga. Ja võib-olla Mart Jaansonilt ühe täienduse, võib-olla see tuli päris paljudel teil endale ka pähe, rütmiline ja isomeetriline koraali viis. Me kuulsime sellest päris palju. Ma arvan, et ega sa Mart nüüd ei pääse, sa pead tegema meil ühe näite ka. No see tuntud koraali viis, üks kindel linna varjupaik. Ja see tuntud koraali viis, üks kindel linna varjupaik. Ma olen erutatud, ma ei suuda neid sõnu palju ütelda, aga ma võin seda laulda, kuidas see viis käib rütmiseerituna esimesel üldlaulu peal. No tavaliselt on nii. Ta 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 ta. Niimoodi on ta meie lauluraamatus ka praegu. Aga siis esimesel üldlaulu peal lauldi nii. Ta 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 ta
ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta. Päris hea. Ma loodan, et uus lauluraamat, mis on käivitumas selle lauluraamat koostamine, arvestab seda. Aga nüüd, kallid külalised ja osalejad, küsimused. Mõtted. Nii kaua kui tulevad küsimused, mul jäi eelmisest blokist kripeldama see küsimus, et kas, kuidas on hernhuutlaste osakaal siis märgatav ja kas sellest on tarvis Eesti Rahva Muuseumis rääkida. Nüüd kui seal Eesti Rahva Muuseumis ma pole käinud seal vaatamas, oleks Eesti laulupidudest ülevaade vähemalt mingilgi määral, siis on loogiline, et seal peab olema hernhuutlaste väljapane ka, sest nii mitmehäälne koori laul kui ka puhkpilliorkestrite mäng algas Vennastu koguda, sest siin ei ole nagu mingisugust üldse küsimust. Kui me peame üldlaulupidusid oma rahvusliku identiteedi osaks ja tundub, et peame, siis me ei saa kuidagi Vennastu kogudusest üle ega ümber. Nii et ütleme, muusikapoliitilisest seisukohast ei ole siin üldse mingit kahtlust, et Vennastu kogudused on selle aluseks. Ma sain mikrofoni enda kätte. Mart, mul on selline küsimus, et sa rääksid, et lauldis kas inimene või grupp. Kui palju on koraal muutunud sellega, kui kõik rahvas laulmaks 1000, 2000, 3000 laulsid korraga? Kas see on mõjutanud kuidagi kiriku laulu arengut, et laulis grupp või laulis kogu rahvas? No ma ütleksin niimoodi, et selline ideaal on, Luther püüdles sinna poole, aga ma ei tea, kas me oleme tänapäeval selleni jõudnud, sest et no võibolla Tartu Pauluse kirikus rahvas laulab kõik kaas, aga võibolla maakoguduses, no minu enda koguduses ka rahvas nii kõvasti ei laula, et oleks ju tore, kui kogudus tunneks ennast jumalateenistuse osalisena just selle tõttu, et ta laulab koraale kaasa kõva häälega ja selge häälega ja tunneb sellest rõõmu. Aga ma ei ole seda väga tihti kohanud. Võibolla jah, suuremates linnakirikutes on see niimoodi. Et see on ütleme ideaal, kuhu poole pürgida. Aga jah, võibolla me igal pool selleni ei ole jõudnud veel. No, küsiksin Mardi käest, et korduvalt esines see väljend ideaalne luterlik koraal. Milline see võiks olla? Ja kas Martin Luther kirjutas mõne ideaalse luterliku koraali? No kuna Martin Luther lähtus saksa keelest, kirjutas oma rahvale nendele arusaadavas keeles, mina ei ole keeleteadlane ja ei oska ütelda, kas see saksa keel, mida Luther nüüd kirjas kasutas, oligi see, mida inimesed kõnelesid, kas see oli niimoodi. Et kui see oli niisugune, siis need esimesed Achtliederbuchi ja Enchiridion lauluraamatute koraalid võisidki olla ideaalsed, sest et tõesti kui me vaatame nende noote, siis need on just need rütmiseeritud koraaliviisid, mis on puhtal ilusas saksa keelel, tolleaegsel saksa keelel kirjutatud. Need võiksidki olla ideaalsed, ainult et nad ei ole eestlaste jaoks ideaalsed, kuna nad ei ole eestlase kirjutatud ja Eesti ütleme, prosoodiat, keele prosoodiat arvestades, et võibolla ma võtsin ideaalilt praatollikus tähenduses kohe tähenduse ära, ma ei tea, sinna poole tuleb pürgida äkki. Siin veel, kas õnnestuks korraldada ka täiuslik hernhuutlik laulupidu? No meil on siin peavanev saalis vist, et tema oskaks äkki ütelda. Et ma jääksin vastuse võlgu.
Mina olen inspireeritud Marju ühest väitest, et õppimine käis alati koos laulu ja keha liigutamisega. Miks meie siin ei laula? See on nagu korraldusele võib-olla rohkem küsimus, et vahepeal tuleb uni nii peale, laulaks mõne laulu. Ja olen täiesti nõus, et see võiks olla konverentsidel regulaarne, et 30 minutit ettekannet ja 10 minutit laulu. Mardile küsimus. Kuivõrd on sinu arvates meie koraali laulu või üldse kiriku laulu mõjutanud oreli sissetulek kirikusse, et orel mängib laulu sageli niimoodi, et omal ajal öelda, et ega inimene massina vastu saa, et see mõõrgab seal üleval. Ja ma olen kuulnud ka seda, et enne orelit kasutusel võttu lauldi ka koraali kirikudes neljäelselt jumala teenistuse. Kas oreli tulek on kuidagi degradeerinud siis ütleme kiriku laulu, seda jumala teenistuslikku laulu? Minu hinnangul kahjuks jah, on degradeerinud. Et ikkagi veel kui ideaalidest rääkida, siis ideaal oleks see, et kogudus laulab a cappella ilusasti seda koraali ja orelit pole vajagi. Aga noh, kuidas me saaksime siis loobuda sellest kaunist oreli muusikast, Bachist ja kõigest sellest, mis meil on olemas juba nagu oma ette kultuur tekkinud. Aga kirikus jumala teistusel oleks ju tore, kui kogudus ise laulaks ja oreliti olekski tarvis ja organist saaks ka tulla laulma koos teistega. Mina küsiksin Marju Lepajõelt, kui nüüd tuletada meelde seda Luteri väidet, et meie issand on asjata risti löödud, kui koole ei ole või ei tehta. Et kas kool sellest kontekstis on vaimulik või ilmalik funksioon? Kas ta, noh, kui mõelda issanda ristilöömisele, on siis ka teatud mõttes õndsus vajalik? Ja kas sellest võiks tuleneda, et juhul, kui kool ei täida oma nii-öelda õndsusfunktsiooni, kui ta on ilmalik liialt, peaks iga kirik, iga kogudus ikkagi oma kooli rajama, nii nagu see Luteruse mõte oli. Aitäh. Ja see on delikaatne küsimus. Ma usun, et see, ta on ikkagi mõlemas mõttes. See nii ilmalikus kui vaimulikus mõttes, vaimulik käib ees ja ilmalik tuleb lihtsalt järel, kuigi nad on eraldi. Et ma jääksingi üsna selles mõttes poole tee peale arutlusega, kui sobib. Ma siis küsin, et tahan kõigepealt Marju teid tänada. Ise olles ka õppejõud, õpetan teatri tudengeid Viljandi Kultuuriakadeemias ja see sama, see luterlik mõte ad fontes või tagasi algallikate juurde, ühtepidi tagasi algtekstide juurde, et mind erakordselt kõnetas see platonism, et kuidas vähem lugeda väärtekste, lugeda algtekste, algkeeles võimalusel, kui on võimalik õppida ka keeli. Et üks selline kogemus, kus ma andsin ka oma tudengitele Aristotelese luulekunstist lugeda ja ka Sofoklese kuningas Oidipus seoses seminariga, et see oli kõige raskem, palju kergem on lugeda Wikipedias neid lühikokkuvõtteid, et see on ka tänase hariduse üks põhiline raskusi, et me ka õppejõududena ja ka kes me üldse õpetame, et me suunaks oma õpilasi oma ka lapsi just nimelt algallikatele, et mitte sa ei loe piiblist kokkuvõtteid, aga et sa tõepoolest võtad selle pühakirja kätte ja see on sama küsimus, et kui usuteaduse instituudis õppida ja ise praegu ka õpin, et tõepoolest see esmane allikas on pühakiri piibel,
et siis loeme kommentaare ja et, et ma, südant soojendav. Aitäh. Ma võib-olla ütleksin siia nii palju juurde, et siin on lihtsalt see probleem, et jah, ühest küljest, kui allikaid ei tunne, siis sekundaarkirjandus ei kõnele. Aga raskem probleem on see, et kui siis juba allikate juurde minna, siis sekundaarkirjandus enam ei maitse. Et tähendab, midagi teha ei ole. Minul oleks ka Kristiina Rossil üks küsimus. Et me teame, et mitmetel rahvastel ja kirikutel on traditsioon säilitada oma arhailist keelt liturgiast, nii nagu on see õigeusu kirikus vanaslaavi keel või armeenia kirikus vana armeenia keel. Ja tegelikult me näeme ju, et ka meie Eesti luterlikus kirikus on päris palju vaimulike, kes hoiavad kõvasti kinni vanast agendast, kus on ka vana keel. Arhailine, germanistlik või germanism või siis luterisme esindav keel. Kas seda tendentsi pidada ühe rahvakultuuri või rahvakeele rikkuseks, teatud vaimulikuks reservuaariks, kus on mingid algsed arusaamad talletatud, või on see pigem takistus evangeeliumi sõnumi ja kiriku ülesande täitmisel? Kas ma tohin kohe liituda selle küsimusega? Sest mul oli väga sarnane küsimus. Ma olen siin. Et ka Kristiina Rossile sarnane küsimus, aga natuke rohkem lihtsalt keele looline. Et kui seda vanemat Eesti kirikliku ja piiblikeelt vaadata, siis kuidas seal see arhailisuse ja uuenduslikkuse suhe välja paistab, et kas on pigem olnud tendents uuendada või pigem kasutada arhailisemat keelt. Ja see on veel ühe asjaga seotud, nimelt selle piiblikeele pühalikkusega puudutab ka nüüd uuemate piiblitõlgete tegemist, et paljudele seostub piiblikeele pühalikkus arhailisusega, et kas see on ka midagi, mis sealt vanemast kirjakeelest paistab silma. Kõigepealt ma ütleksin, et Eesti kultuur on ju ajalises mõttes üldse nii lühike kirjakultuur, et igasuguse vana kihistuse säilitamine ja auses hoidmine ja sellele mingi oma tähenduse andmine, see saab olla ainult rikkus. Ja no, ma ise kujutaks ette, et 1739 selle tõlkel, sellel variandil ongi juba mingi arhailise niisuguse arhailise erilise pühalikkuse oreool täiesti olemas. Ja seda kindlasti saaks kasutada ja seda tasuks juurutada. Nüüd, mis puudutab neid varasemaid tõlkeid, mis kasutusse ei ole läinud, siis ma ei tea, no Marju Lepajõe on ka Kutslafi uurija olnud ja me oleme omavahel arutanud, et Kutslafi keelt tasuks ka võtta kasutusele ja propageerida, et äkki ühteist ka tema keelest võiks tänapäeval mingit rakendust leida. Aga ma ei usu siiski, et Kutslafi keelt oleks võimalik nüüd talle anda mingit niisugust arhailiselt püha stilistilist värvingut. See ei tule niisama, seda ei saa lihtsalt niimoodi anda. Kui ta kasutusse ei tulnud see keele variant, siis midagi pole parata. Aga võib-olla nii mõnestki sealt, no näiteks Virginiuste tõlkevariantidest sealt võib-olla annaks midagi otsida, aga 1739, no see on olemas meie keele suure rikkusena täiesti tänapäevani, siin ei ole üldse midagi kaheldagi. Ja kuidas nüüd tänapäeval selle piiblitõlkega sellesse arhailisusse suhtuda, siin ma ei julge midagi arvata. Võib nii ja võib teisiti arutada, aga siin ongi kindlasti mitu võimalust. Nii et.
kas tohib küsida Kristiina Rossi käest, on ilmselt emotsioonid määravad inimese elu rohkem võib-olla kui mõistus või ratsionaalne mõtlemine, kes seda nüüd teab täpselt küll, aga kas keele arendamisel peetakse silmesse ratsionaalsust või seda emotsionaalsust? Mina olen võrukeelses keskkonnas üles kasvanud. Võrukeeles anekdoot on väga naljakas, tõlgid eesti keelde, absoluutselt teile naljakas. Et kui on tekst, mis on emotsiooni puudutab, siis ta tuleb pärale, kui ta ainult mõistust puudutab, ei pruugi üldse midagi ütelda. Kuidas keele arendamisel seda silmas peetakse? No erinevatel ajastutel ja erinevad arendajad ilmselt peavad eri moodi seda silmas. Kui siin oli täna juttu sellest 17. sajandi keskpaiga baroksest keeles, siis selle ajastul lihtsalt hinnatigi mõistuse pärasust nii kõrgelt. Aga tänapäeval üldiselt lähtutakse, mulle tundub, et tänapäeval pigem ikkagi hetkel ollakse rohkem selle kasutuspõhise keele poolt, aga siin on nii, et igaüks peab heaks siis seda keelt, mida tema lapsepõlves kasutati. Ja noh, selle põhjal võib ka lõputult ja väga kirglikult vaielda, et missugune see keel siis hea on. Lihtsalt inimestel on erinev geograafilise ja sotsiaalse murde taust natuke ja see tekitab täiesti kindla veendumuse, et üks vorm on hea ja teine on halb. Hetkeks tekis paus küsimustega. Ma tahan siis tänada kõiki kõnelejaid ja siit teisest blokist eriti Marju Lepajõed tundes ära need mõtted ja ideaalid, mida ma oluliseks pean hariduses üldse ja teoloogilises hariduses eriliselt. Ja kasutan selle pausi ära ühe 30 aasta taguse või natuke rohkema seiga jutustamiseks, mis liitub ka täna hommikuse blokiga, kus oli palju juttu risti inimese vabadusest. Muidugi sõna risti inimene on niivõrd ilus sõna. Selliseid ma ei teagi naaberkeeltes, kui me hakkaksime seda tõlkima, siis nii ilusat sõna naljalt ei ole. Kreutzes Mensch ei kõla ja Man of the Cross samuti mitte. Aga nüüd selle risti inimese vabadusega oli jah nõnda, et ja see on ka kõik, et mis raamatuid saab trükkida, et Usuteaduse instituudil oli ka vajadus püüda õppekirjandust mingilgi kombel paljundada, no tavaline oli, et sai 6 eksemplari teha läbi masina, aga siis oli, et Luteri teostest midagi võiks saada nagu trükki, aga selleks on vaja voliniku luba, et niisugune isik oli volinik, kes vahendas nagu riiki ja usuorganisatsioone ja siis praegune biskop Tiit Salume oli läinud siis voliniku juurde, et tahaks nagu ühele Luteri raamatule ka nagu natuke seda trükkimise luba saada ja see oli siis see risti inimese vabadusest. Volinik küsis, et mis vabadust te siin tahate rääkida, et kas Luter nagu rohkem raamatuid ei kirjutanud, et võiks ka mõne muu raamatu välja anda, et see pealkiri nagu vabadus ei ole eriti hea. Ja siis Tiit Salum oli öelnud, et jah, on teisi raamatuid ka, aga et kas näiteks orjastatud tahtest on parem? Ei, andke siis juba see, olgu siis see vabaduse raamat. Meil on võimalus küsimusteks või kommentaarideks. Jah, palun. Küsin siis kõva ääne. Võib-olla saavad kõik kolm vastata, võib-olla ainult Marti arvulega. Kui tõdeda seda konflikti kiriku kõrvale jäämisest, see vastarist ja nii väidetav ignorantus ahtuline, aga miks ei olnud selleks ajaks sündinud sellest eesti keelselt? Eesti hääles ja eesti meeles lauldavad kiriku
koraali. Kui me vaatame Rootsi, me vaatame Soome ja just kui mõelda Soome vaadata, et on ja meie oleme olnud sellises seisus. Kas seda kuidagi avada? Aitäh küsimusest, aga ma arvan, et liiga vähe aega oli veel möödas. Lihtsalt Eesti rahvakirik tekis 1917, aga siis see lahkuminek oli nüüd 10 aastat hiljem. Et selle ajaga vast ei olnud jõutud veel midagi teha. Siia maani ju veel pole jõutud, et selleks peaks olema ikkagi oma 100 aastat aega et eestlaste sellise mõõdukuse juures. Ma siiski küsiksin, aga millistest luuletajatest oleks võinud saada hea koraalikirjanik 20-ndatel? Ma ei tea, Rüütal Ridala. Võibolla, jah. Ma ei ole luules jällegi niisugune asjatund, et võibolla oskavad keele inimesed rohkem ütelda, kes siin oleksid sobinud, aga no, see peab koos käima, et kõige parem on see, jällegi ideaal on see, kui luuletaja ja heliloja on ühes isikus, nii nagu oli veel 17. sajandil. Et kui niisugust eestlast oleks, kes luuletab ja samas ka teeb viisi, ja saab, no, neisid, nüüd on ikka olnud ka mõned, aga vähe. No selle 1656. aasta lauluraamatu koha pealt lisaks veel, et see võib olla jah, Eesti kunstluule seisukohalt ilmus väga halval ajal. Ta ilmus natukene liiga vähe pärast Martin Opitsi selle poetika ilmumist ja liiga suures Opitsi vaimustuses. Ja nad tegid kõik täpselt nii, nagu Opits oli reeglistanud. Tegid täpselt. Väga puhtad jambid ja trohkeused ja ise seda kiidavad oma, on väga uhked oma eessõnas selle üle, et neil on palju paremini need jambid ja trohkeused välja tulnud, kui saksa originaalides ongi. Ja tõesti, loomulikult ongi, sest et Lutheri enda tekstis näiteks ei, noh, ta ei tundnud veel Opitsi reegleid ja selle ajal see ei olnud nii reegli peal. Aga kogu Eesti kunstluule ongi siis rajatud nüüd sellele hästi nüüdsel barokselt steriilsele vahelduvale rütmile. Ja see põhi seal tõenäoliselt annab võib-olla veel siia maani ennast tunda kahjuks. Tahan vastata Marju küsimusele endele luuletajate kohta, et Anna Haava, Henrik Visnapuu, tema Maarjamaa laulud ja Marje Under, aga see toonase vabariigi intelligentsi vasakpoolsus ja suhe Luteri kirikusse, see koostöö ei olnud toona võimalik. Ja ka Heidi Talvik, et siin on oma ajalooline areng Eesti intelligentsi nii-öelda vasakus liikumisega. Ja ka suhe kirikusse. Suur tänu kõikidele kaasa mõtlemise eest, kaasa diskuteerimise eest. Suur tänu veel korra ettekandjatele. Ka selle eest, et olite valmis vastama küsimustele, ise küsimusi esitama ja kaasa diskuteerima. Teeme ühe aplausi veel. Meil on pikk tööpäev selja taga, aga ma usun, et see on olnud üks viljakas päev. See on teinud kogetavaks vabaduse impulsse väga mitmes suunas. Oleme kuulnud haridusest, keelest, kultuurist, ajaloost. Nüüd 15 minutit pausi
ja siis on meil üks pidulik, ilus vastuvõtt ja õhtu lõpetus. Lüüti siit välja, jah?